Дьэ, бастатан туран Дмитрий Федосеевич биһиги бу кэрэхсэбиллээх көрсүһүүбүтүгэр сөбүлэҥин биэрэн кэлэн биһиэхэ ыалдьыт буолбуккар өстөөгүн махтал уонна күндү көрөөччүлэрбитигэр, истээччилэрбитигэр бу кэрэхсэбиллээх көрсүһүүгэ сэҥээрэн элбэҕи билэ-көрө, атах тэпсэн олорон бүгүҥҥү кэрэхсэбиллээх көрсүһүү ыалдьытын кытта биир да тылы төлө туппакка истэрдии кэлэн олорбутугар эһиэхэ өссө төгүл махтал буолун. Уонна оттон бүгүн биһиги Дмитрий Федосеевиһы алмаас хас да кырыылаах буоллаҕына кини кини олоҕун араас өттүттэн барытын арыйа сатыахпыт диэн таһынан билиэхэйик. Оттон Дмитрий Федосеевиһы бары диэн бэркэ билэбит. Кини айымньытын кыратык даҕаны сэгэтэн арыйан көрбүтэх киһи араас кыта бу саалаҕа суох буолуохтаах. Уонна оттон Бүөтүр Николаевич Тобуруокап сыһыарыгар буоллахха биһиги үөһээ бүллэр күндү күтүөппүт. Кини туох баар үлэтин, олоҕун бу үөһээ бүлүүттэн саҕалаан Сидор Барахов сопхуос оробуочайыттан зоотехнигар тиийэ Нам нэһилиэгин Сэбиэтин председателинэн, Балаҕаннаах отделениетын управляющайынан, Исидор Барахов сопхуос дириэктэринэн уонна Үөһээ Бүлүү улууһун баһылыгын солбуйааччытынан бу Үөһээ Бүлүүгэ үлэлээбитэ. Онон биһиги Үөһээ Бүлүүлэр кинини бэйэбит киһибит, бэйэбит киһибит диэн уонна куруук даҕаны оннук саныыбыт буолла. Онон дьэ бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ өссө төгүл таһынан биэриэхэйиҥ элбэх баҕайы боппуруостарга бүгүн эппиэттиэҕэ. Кини өссө төгүл этэр буоллахха биһиги ити кинигэлэригэр, айымньыларыгар сүрдээх элбэх биһи дьоммутун үйэтиттэ. Аны туран Бүөтүр Николаевич Тобуруокабы республикаҕа олох киэҥник биллэрбит киһинэн буолар. Ону таһынан кини Бэйэтин бу мантан салгыы дойдутугар Аммаҕа Амма баһылыгынан, Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын министринэн, Саха Республикатын бырабыыталыстыбатын председателин солбуйааччытынан үлэлээбитэ. Уонна оттон бары билэргит курдук, бу олох соторутааҕыта диэххэ, народнай суруйааччы үрдүгэ атылла. Бу барыта биир киһиэхэ, биир олоххо төһөлөөх улахан үлэни, сыраны диэн. Дьон оттон итинник этэн туран, бүгүн дьэ биһиги баҕар биир мен аһан тренер баар диэтэххинэ биир-икки боппуруоһу биириэххинэ сөп, туоҕа уһуруунан ыытыаххына сөп. Дьэ аан маҥнай бу айымньыларгар да суруйаҕын, бэйэҥ даҕаны кинилэргэр, бу үөһэ көрөҕүн барыта кини илиитинэн суруйбут айымньылара тураллар. Онно холобура ити инэҥ сиибикти диэн үрдээх сэдэх ханна даҕаны мэнэ иһиллибэтэх ааты ийэҥ ааттаах эбит дии. Онон дьэ бэйэҥ дьиэ кэргэниҥ уонна бу төрөппүттэриҥ тустарынан кэпсээн эр. Мин Амма улууһугар Сулҕаччы нэһилиэгэр төрдүн аҕыс сыллаахха сэрии сылын оччотооҕу сэрии сылын оҕолоро Окачевар сэрии сылын оҕолорун бастакы ыал буолбут доҕотторуттан төрөөбүт киһибин. Ол иһин элбэх баҕайы эбиттэр 35 киһи. Ол миигин бары бастакы оҕобут диэн куруук куруук үчүгэйдик маанылаан көрөллөр этэ. Мин эһэм ийэбинэн эһэм Дмитрий Гаврильевич Григорьев диэн кыһыл бартыһаан этэ, Русская этэрээтин. Кини Чурапчыга Хадаат нэһилиэгэр Николаевскай таҥара дьиэтин кириэһин кэрдибит диэн эбэм кинини улаханнык буруйдуур этэ. Онон бу туох диэн ол Николаевскай таҥара дьиэтин кириэһин кэрдэн бу дьон тылыгар киирэн эн ийэн эрдэ моһуолламмыта бэйэтин кыыһа Маайыс оҕолоноору өлбүтэ диэн уоттаах кыыстааҕа. Онон кэпсиирэ. Ону эһэм мин ийэбин биир ыйдаах кыыһа аймахтарыттан ол кыыһын көмөн баран бассыбыыгын умнан абааһыттан куоттаран хотон муус түннүгүн туура тэбэн онон таһааран илдьэ барбыта диэн уонна улаханнык таптаан ииппитэ диэн этэллэр. Ырдаах доруобай бөҕө Кааркаптар диэн дьон удьуор кыыстар этэ, онон ырдаах кыайыгас-хотугас баайыты буолан баран сэллик кинини биир сыл иһигэр сиэбитэ диэн кэпсииллэрэ, мин биир саастаахпар өлбүтэ. Онон буоллаҕына бу Хэттейдаах ферма дьиэтигэр атын нэһилиэктэн биэссэр аттыынааҕы нэһилиэктэн биэссэр кэлэн бу үс хонуу бэһирдэнэн төрөөбүтэ. Аны миилэтэ да тыҥыраҕа да суох ытаабат оҕо төрөөбүтүн диэн эбэм куруук кэпсиирэ. Биһи эбэбин кытта гражданскай олохтоох сэрии буоллаҕына мин төкүнү быһа атахтан ытыы быһылаатым. Икки ый ытаабакка ийэм муҥнаабытым буолан баран онтон бу аппыт айаххын куолуппакка тыыгын диэн эбэм этэр этэ. Мин эбэбэр уонна аҕам бииргэ төрөөбүт эдьиийигэр киниттэн уон сыла 19 сыл аҕа эдьиийдээх этэ аҕам. Эбэм биэстэр эрэ төрөөбүт былыргы дьахтарга үрдээх туох категорическай ыйыгар сүүһүгэр тиийэн өлбүтэ. Сүүһүгэр тиийэн. Онон буоллаҕына ол 19 сыл буолан баран төрөөбүт уолун мин оҕото буолабын. Онтон эбэм дьэ бу эһэн айыыны оҥорбут ини. Эһэм миэхэ ханна даҕаны наар пиэрмэҕэ олорор этибит, ол ийэбит ыанньыксыттыыр онон ону ханна пиэрмэҕэ олордубут даҕаны ол ийэм уоҕа сылга кыһын уонна саас баран кэлээччи. Уҥуоҕум айан хаалла диэн, ону буоллаҕына өт уота иһэрин ону хат оҥороору эбэбин кытта куруук сүбэлэһэ сатыыр эбэм бу киһибит оччоҕо хайдах буолар Ол дьылҕата буоллаҕына кыттын диэн ол мас билиҥҥээҥи да ийэм уоҕун үрдүгэр чөмөхтөнө сытар. Ол кылабыыһа дэриэбинэ ортотугар баар, кыыс уҥуоҕа диэн. Ити Михайлов Харачаас диэн гражданскай сэрии геройа эҥин баран көмүллэ сытар сирдэри аҕыйах киһи баар. Аны эбэм дьэ ол кини айыыны оҥорбута диэнин иһин ол Николскай таҥара дьиэтэ Кириэһин кэрдибит сиригэр ол таҥара дьиэтэ билигин күөл үөскээн сыллан суох. Онно мин туох туруорбутум. Аа, уох, бэлиэ уота. Часовня. Ол часовня туруорбуппун оттон епархиялар таххан сибитии гыммыттара. Онон мен ол кырдьаҕас дьоҥҥо иитиллибитим быһыытынан кырдьаҕас дьон сиэрин тутуһан бу эһэм тугун аньыытын диэн уонна таҥара дьиэтин былыр барыта дьон били кыттыһан туппут таҥараларын дьиэтэ буолар. Ону эһэбинээн мас кэрдэр мас кэрдэр этибит хотон тутаары аҕам дьиэтигэр онно эһэм Истибэт буолан хаата ол иһин сүрдээх санаатын барытын сүрдээх улаханнык хаҥарар этэ. Дьэ, бу күнүм буолан эн инчэҕэй чаллах кыайтарбаккын оннооҕор Ньукулааска таҥара дьиэтин кэрдибитим диэн хаҥарарын мин олох умнубаппын. Иккиэ кэрдэбит. Аны кини этэр этэ. Миэхэ сүрдээх үчүгэй кыра чохороон оҥорон биэрбитэ. Чэ доҕор, иккиэн түһэн кэбиһиэхтик. Үлэлии турар киһини көрдөххүнэ, киһи хайаан да үлэлиэхтээх, аһыы турар дьоно кэлбит киһи аһыахтаах. Онон эн хаһан даҕаны миигин туохха туруорбат, холобур көрөн турбаккын. Ол мас кэлэр буолан хатырыгар хатырыгын эрэ муҥнуурбун билэбин. Онтон ол оннук иитилээх, сүрдээх чымаан оҕонньор этэ. Куттанар, чаҕайар киһи. Онон мин ийэбин Дьэ бу хагдарыйбатын диэн уол оччоҕото кыыһын да таптыыр кыыһын оннук оҕолоноору өлбүтүн кэннэ бадьыыт тааһы дьыбы киэхэ таххыбытын иһин диэн ол киһи миигин көрсүбүтэ уонна энэһэн чыбаан киһитэ миигин бадьыыттаах дьыбы киһи диэн суоччоҕото кыыһын кэлэн кэргэнин даҕаны быраатын даҕаны аҕалбатаҕа. Ол гынан баран син биир бэйэтин сүрэҕэ тулуйбакка буорга тахсыбытын кэннэ киирэн кыыһы кытта быраһаайдаспыт этэ. Уонна Сиибиктэ диэн ааттаабыт бу күрүк хаһан даҕаны хагдарыйбакка күөх ириттин диэн. Ол ити Сиибиктэ диэн ааты Миигиттэн куруук ыйыталлар этэ, ол ким даҕаны ийэтэ Сиибиктэ буолар, холобур, барыта Маарыйа Дарья оннук-маны оттон мин ийэм Сиибиктэ диэн. Мин билэрбинэн кини ынаҕа диэн маҥан ала ынах баар этэ, Сиибиктэ алата диэн. Сыл аайы ол ону биһи балтараа көстөөх сиргэ айаннааммыт. Эбэбинээн баран уоллаахпын көрөр өттүттэн биир сыл суох буолбута. Ону буоллаҕына эбэм дьэ ханархан аҕай кэлбитэ, Ибикта ылата кытараабыт диэн. Ол аата кытараабыт ынах кэпсээбэттэр. Эбэм туоҕа кэпсиир ийэбэр аа буолбут маны өлөрөөхтүүллэрэ буолуо диэн. Онтон ыла мин ийэбиттэн ити мэтээлэ хаалбыт итингэ ити Саалым мэтээлэ диэн ийэм мэтээлэ. Мин чыхалаары ылаары гыммытым. Бу тууратын элбэх офер Сталин критикаламмытын кэннэ Сталин төһөлөөх мэтээн соччо кэтиллибэт буолбута буолуо диэн ону маннык оскуола хара стенатыгар күүскэ барахтахха Сталин мэтириэтэ тахха кэлэр. Онно ымсыыраммын ылаары гыммыппын эдьиийим эппитэ. Бу ийэм-гэр суот чоҥотох кэриэһэ буолар диэн. Ол иһин тыыппатаҕа, билигин ол мэтириэтин кытта бэйэм сурук-суттук хоспор иһэн турабын. Айымньыгар баар. Оттон дьэ эдэр саас, студенческий кэм, оскуолатааҕы кэмнэрдэ хаалан тугу этиҥ Оскуолаҕа мин Хайдах үөрэнниҥ дьэ? Мин наар пиэрмэ олорбутум этэ. Ону ити уолум Дима окодорбун манна хайылаабытым, манна кырсаабытым, манна айылаабытым. Бары биирдэ эмэ дэриэбинэ олорбутун да суохтуу диэн улаханнык соҕону ыйытар ону. Дэриэбинэни тиринээккэр олорор этибит. Ону буоллаҕына оттон бу туох Итинэн туох диэн Аҕа студенческай кэмҥэ Ол оскуолаҕа үөрэнэр курдук үөрэнэр этим. Онон баран 6-8 кылааска мен икки быһылаан этим, ону учуутал остуолун таһынааҕы паартаҕа олорбуттара. Онон кыргыттар бу наумовы кэннигэр олордун эрэ кулгааҕын эһэйдээн досье дуосканы көрбөт диэн Хорутуулларын өйдүүр. Кырдьык даҕаны лаппа улахан кулгаах, билигин даҕаны кини армията көстөр туохха оччолорго. Ону Баһылык Куойдаров биһини бэһис, алтыс, сэттис кылааска үөрэппитэ. Ол үөрэппититтэн миэхэ өйдөнөн хаалбыта диэн Чингиз Айтаматов Ленинскэй премия лауреата буолбутугар кини кэпсээннэрин тылбаастаабыта. Ону Тэбиэн Хараҥа диэн кэпсээнин тылбаастаабытын биһиэхэ уруокка кэлэн ааҕар этэ. Ону дьэ уруокка ону аахтаҕына олох биһи чуупуран олорон истибиппитин өйдүүр. Уонна өрүү миэхэҕэ ити мин кэпсээннэрбэр Ол Тэбиэн хараҕын мелодията баар. Кэпсээн, кэпсээн бэйэтэ туспа мелодиялаах. Аны уола мин манна суруйбуппар дьэ көннөрбүттэр аҕай этэ үөрэхтээх кыргыттар. Ол мин помощнигым Хаврил Максимов однокурсницалара ити билигин Хемиэн диэн докторга хас да кандидатка биэрбитэ. Кып-кыһыл кумааҕыны аҕалбыттара сүрэҕим бар гына түспүтэ. Бу маны хайдах хоруба оказывается, хаамай туга диэн били туохтуур эбиттэр истиили көннөрөр. Дьону кэпсэтии оҕону кэпсэтэн, урусайда эттэхэ оҕону эһэбилэһэн мин бэйэм истиилбэ хаалларбытым. Ол истиилим буоллаҕына ити баһылык Куойдаров кэпсээнин мелодията баар. Аны мен куруук оту тэбиэ хараа диэтэх кини уол кэпсээнин мелодиятын олоҕур хаһан даҕаны туораабаппын. Отой эбэт Тиитэбис Урупов биирдэ мин туохтааны литературнай үөрэх окуйуолаан эппитэ. Биирдэ көрсүһүүгэ сылдьыбыппыт арааһата кимиэхэ мин дойдубар таһаараа диэбит уонна биир оҕо сүрдээх үчүгэйдик хоһоон ааҕа туран эбэт Тиитэбис хоһоон ааҕан пук Омулла хаалбыт Ону мин буоллаҕына ханаатым оччо киһи кэлэригэр, байаак кэлэригэр бэлэмнэнэн баран оҕолорум тылын үөрэппэтэхтэр диэн. Ону буола эппитэ, Миитэрэ итиҥҥэ ити киһи туох да буруйа суох итиҥҥэ мин буруйдаах. Түһэн хаалар тыл баар. Ол түһэн хаалар тылга кэлэн тохтоотоххуна тугу аахпыккын Уонна тугу ааҕыахтаах иккиэннэрин оннук. Инник гынан. Дьэ ол иһин мин кэпсээннэрбэр Ааҕабын уонна оннук тылы көрдүүбүн. Кыдьык, передача тохтоо хаалар. Тохтоон хаалар. Аны ити Харгылаана Петровнаҕа ааҕабына олох истээччи тоһуох. Кини олаана бэйэтэ ааҕары сөбүлүүр. Аны дьүөгэлэрэ кэллэҕинэ мин дьэ күннүүбүн. Ол дьүөгэлэригэр аахтахпына ити Мохоплевын атааһа дьэ наһаа истэр. Оччону мин күнү ыйын таххаран түһэн хаалаттылы. Онон холобур кэми кэпсээннэрбин аахпыт буоллаххытына хаһан даҕаны оннук тохтоон хаалбаккыт курдук куруук үргүлдьү ааҕан бара турар. Так онтон дьэ оскуолаҕа оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан мин туох Кыайыы сүүрбэ сылын аан маҥнайгы бэлиэтээбиттэрэ. Ити 65 сыллаахха. Онно мин буолла биһи буоллаҕына дьэ Верховный главный командующий Сталин мэтириэтин илдьэ бүттүөммүт фронтовик учуутал классоводтаах этибит, киһибит сөбүлэһэн Үстэ биһи оскуола ыскалаатыттан Сталин мэтириэтин дьэ олох Сүрдээх үчүгэйдик уруһуйдугун диэн саныыбын. Үчүгэйдик уруһуйдугун өттүбүт. Дьэ барытын көннөрөн оҥорон, араабатын барытын туох да оҥороммут. Ол обелиск туруорбуттара онно ол бараакка илдьээри биһи харайбытыгар уурбуттара. Онтон учууталбыт дьэ Дима бу кэбис илдьиэ суох диэбититтэн мин ол туохха барбатаҕым сарайым быыһынан ол билиэт аһыллыбытын уонна тугу көрбүтүм ол тугу ол онтон ыла ол манна хороххут кугаа куһаҕаны киири буолан баран туох онтон ыла сталинист буола хаалбытым уонна комсомолга Оскуола үрдүнэн олох актыбыыс аҕайытын, хочоҕо комсомола оһуохатын орто да оскуолаҕа, алта кылаастаах оскуолаҕа. Онон биир эһиэннээхпин. Олох Наполеон сэриилээн киирбитин туһунан кэпсиир потта. Ото Сталин Берлиҥҥэ киирбитин туһунан тоҕо кэпсээбэккин диэн мөккүһэн айдаһа айдааны сордоон. Оттон студенный кэмҥэ Туох үчүгэйдик үөрэнэн медицинскэйгэ киирэ буолан баран нуучча тылыгар үһү кэбиһэрбит кыайан киирбэтэ Медицинскэй ханнык Дьокуускайга онтон туран дьэ серфакка киирэн үөрэнэ иһэн ыалдьыбытым. Ол ийэбиттэн хаалбыт ыарыыга ылларан оттон туох өлөр дьон палааталарыгар ыйтан ордук ыппытым. Ол гынан баран дьоннорум өлөллөр, мин олох өлбөппүн. Аны оллаҕына оказывается кэлин ким Иванов диэн туох терапевтическое отделение ырааһа этэбит. Ол тухары биһи хирурдары кытта мөккүһэн таххыбыппыт, хирурдар син биир операциялаатахха өлө хаалла диэннэр ылбаттар эбит. Кинилэр буолаан бачча да киһини өлөрүөхпүт дуо диэннэр. Оны ол хэлээннэһэннэр ол икки туох икки отделение кардыгар мин олохпутум. Онно биир Дьонум өлөллөр да мин оттон өлбөппүн, ону хаамай долгуйбутум диэн Лукинов диэн киһини бырааттарын аһыыканан илдьэ барбыттара били дойдутугар өлөрөөрү. Ону сүрдээх ыарахан баҕайы төрөппүтүгэр ону дии санаабытым буолан баран эбэм миигин куруук өрө тарда таһааран иһэр. Бэппиэсэйинэн барарга кэлиҥҥэ балаасы гыммытым буолан баран Тиллэр иккэрдигинэн баран тура кэллэм. Дьонтон бу икки сыл буолан баран туохха туохха көһөммүт Мырбаевтарга, мин эдьиийим аахха Пинигиннэргэ олорон аналын үөрэммит. Икини үөрэҕин бүтэрбитим, мин эмиэ үөрэнэн бүтэрбитим. Сөп, онно тиийэхпит. Бу кэрэхсэбиллээх көрсүһүүгэ биһиги дьэ саамай билэн биэрэр таптал олох дьиэ кэргэн диэн куруук биэрэбит. Дьиэ кэргэн туһунан кэпсээрэ уонна Саргылаанта туһунан хайда биспикитин, тапталгытын сэгэтэн көрөрө. Оттон Эн дааһырыырын булуһун. Дьахтарга таптаатах киһи төбөтө суох буолан Тобуруокап кыыһа диэбиттэрэ буолан мин Тобуруокап олох өлбүт диэн өлбүт диэн адьас точно олох чоккайдык билэр киһи курдук саныыр этим. Онон өлбүт киһи кыыһа диэн буолбута буолан баран Халаанныыр Ленабыт көмүөлүн мууһунуу халлааҥҥа былыттар усталлар, табаһыт бырахпыт маамыкта быатыныы көтөрдөр хобулла көтөллөр диэн бэһис кылааска хоһоон үөрэппит өйдүүбүн онно онно о төгүрүк ачыкылаах этэ. Онтон кинигэ чаҥы чаҥаан диэн кинигэҕэ ол чаҥы чаҥааны куоны табаарыспынан Дима Куонаановтыын ааҕар этибит. Онно уоллаанаттан Чэ, уопсайынан бачча үчүгэй хайа турбут буолуохтаах диэн. Оттон ыал буолан кэлбиппитин биэрэккэ турар. Аа, биэрэккэ турар, онон үөрэнэ тахпытан аттах оҕонньор Хамлёкка киирэр хастайаанньытын суох буоллаҕына этэ муҥнаҕа хордоһон атаара да түбүт. Онон баран 31 сыл бииргэ олордум. Онтон Харгылааны бөтөрөөнөлүн 51 сыл быт туолла 52 сыл быт Таптал диэн тугун билэн бэйэ олох ис сүрэхтэн бу таптаһан олордубут. Хаатын ыарыы бу туох араас көрүҥүн барытын боруобалаатыбыт буолан барытын кыайдыбыт. Үс оҕоломмуппут, улахан уолбут быстах оҕус өлүүгэ өлбүтэ туох муҥурун сыыһа силээн кэбиһэннэр онтон Диманы кыра уолбун туох кыыспыт Сиибиктэ диэн ааттаабытым ийэм аатынан. Онтон Саргылаана Бөтүрүөбүнэ ну буолбат буоллаххына диэн вопрос туруораммын нуумаҕа гыммытым. Казах дьахтары бас билбэт буоллахпыный да. Бэйэ диэбитигэр оннук эһэм оннук диэбитэ. Онон дьэ билигин холобур онтон Дима төрөөбүтэ үс саастааҕар үөрүү ыалдьыбыта иккитэ эһиги ону көрбүппүт да ол гынан баран эмин кинини бастакы тренерэбин диэн ааҕынабын олбуорум физкультура уруогар сырытыннарбаттан олбуорум иһигэр сүүрдэбин уонна хахылыы ыстаннарабын ону үһүскэ Үһүскэ үөрэнэр этэ тыллана. Үһүскэ үөрэнэ сылдьан ахсыска үөрэнэр ыаллар уолаттары аны хортууска кэмпиэт уган олороммун дьэ аны ыстаннарабын. Ол ыстанан ахсыска үөрэнэр уол Диманы үс илиинэн кыһын баран ураа да ураа хаһыы да хаһыы буолама. Паҕай Дима үсүһү бүтэрдэ этим мин ахсыһы бүтэрдим диэн. Онон Дима билигин Саха сиригэр сүүрүүгэ үс рекорду олохтообута. Уонна Хахалыыр Салига Саха СССР спордун маастара. Уонна үөһээ Бүлүү бочуоттаах гражданина улахан тренер. Бу бааспыт спартакиадаҕа иппит спортсменнара оҕо чемпион буоллулар. 100 метрэ, 200 метрэҕэ уонна ити Кая Дамов диэн ити туохха бэрдигэстээххэ буолбукка эмиэ рекордтары туруорбута. Ол кини чемпионнар этэ. Аны дьонноро туохтары улаханнык махтаммыттара. Онон дьэ мин биһиттэн ыал уолун олоробут. Мин буоллаҕына бу билигин пенсияҕа олорор кырдьар буоламмын орох хомуйар буолан турабын. Тобуруокап орох хомуйар этэ диэн, ону тоҕо хомуйаан диэтэхпинэ, ити аахына дооройдоох хойох хомуйар диэн, ону мин баанаҕа буоллаҕына народнай суруйааччы буолуом диэн Бүөтүр Николаевич ону хомуйан народнай суруйааччы буолбут. Аны мин народнай суруйааччы буолуом диэн бу аҕыйах хонуктан буолуохпуттан ыла хомуйбакка сылдьан. Хомуйар. Оттон биһиттэн олохпутун үлэлээн хамсаан дьоллоохтук оҕолоох уруулаах дьоллоох. Үс сиэннэхпит. Ньургун диэн, Хардаана диэн уонна Сириктабир Богдан диэн тугу да билиммэт ортотунан сылдьар табаарыс баар. Иккитин ааста. Мартыгал ээ. Билигин утуйан эрэр киһини һылгыыр буолбут үһү диэн манна кэлбит кэннэ сурахтар ханан улаханы үөрэ сылдьар. Хайа төһө романтичнай этиҥ Мин олох кимиэхэ да хорук-хоруйбат эмээхсин хоруйбуппун дьааһыкка хаала сылдьар дии. Сурук. Романтиката ол хайдах таптыаххыный? Тем более биһиги оччотооҕу балаһыанньабытыгар бу Чыычаахы Уйбаан Дьөгүөрү олорор. Дьонно күтүөп буолакка эрэрбин мин хас 46 56 эрэ киилэ буолан кэлбит операция кэнниттэн. Ол гынан баран сүүрэн Уйбаан Дьөгүөрүс маҥан кедалаах, маҥан кетралаах, маҥан спортивнай трусуктаах, маҥан майкалаах даҕаны аһыыра күннээн аайы сидьэрэ тумматтар. Ону буоллаҕына ону буоллаҕына ити үөрэммэт оччолорго армияттан кэлбит. Ону буоллаҕына ити Нам көп тылгынынан тугун тибилийбиппэр онтон били формата киттиэ хаала буола хүүрбэ буол улахан хүүрүк таккыйан оттон мин даҕаны хүүрүөм этэ оттон ол оттон билэхпин холобур таах туох даҕаны бэлэмэ суох 12 күннэринэн 100 миэтэрэни кэтэр Тугу бэлэмнэниэх Аны дьэ ол уолбун уолум ону толорон мин туйахпакка да Кини билин Харкаптар диэн улахан бөҕө дьоннор туохтара удьуордаахпын ийэбинэн оҕолонон ол дьоннор тон ылбыт туохпун наследственный дьэ хаалбыт киһи тыл диива буолар Төнүннэриим иһин улахан кыргыттар эдэр Дмитрий Петрович, эн айымньыларыҥ прозанан суруллаллар. Ол гынан баран ааҕан, көрөн, ити олох айымньыларгын аахтахха, олох биһи поэзия кутулланабыт. Ол оннук киһи дуотар киирэр, олох киһини долгутар тыллардаах, бу эн алааскын ахтарыҥ, аммаҕын ахтарыҥ, дойдугун ахтарыҥ. Онон дьэ билигин кини дьүһүүлэрин биһиги саҥа ситимнэрэ ааҕыларыгар истиэхэҥ эрэ. Дьэ хайдах курдук кини суруйарый? Микрофон. Дорогом төрүт буорум, Амма эбэм. Оо, ахтан аҕай кэлбиппин ээ, Аммам барахсан. Эн утаҕы ханнара ыраас дьэҥкир уу минньигэс амтанын. Хаамтым, кырылас тааскын тэһэн, сыгынньах атаҕым минньигэстик нүөлүйэр ыарыытынан сүрэхпин уһугуннара. Эбэм барахсан, көрсөҕүн будьурхай иирэлэриҥ мин сүрэхпэр өйдөнөр нарын ырыаларгар бигии, ыаммыт үүт курдук сылаас, дьэҥкир уугар устар сааскы сайгыы. Сир-дойду киэҥ, аан дойду араастаах, кэрэ, дьикти сирдэр ханна барыахтарай, баар бөҕө буоллахтара. Ол эрэн Аммам барахсан эйигиттэн ордук күндү мин сүрэхпэр суох. Киһи төрөөбүт дойдутугар ырыаҕа ылланарыныы, дьахтарга дириҥ иэйиилээх таптал курдук дууһа сатаан быһаарыллыбат туруга. Ол иһин буолуо, курдаттыы таттарыы ахтылҕан санааны эрийэр. Дойдум барахсан, эн дьэдьэниҥ дыргыйар сытын, бурдуктаах бааһыналарын долгунун ыраатан, тэлэһийэн сылдьар сэмээр суохтуур буолан барбытым. Суохтуур буолан барбытым наҥнаспыт хатыҥын чараҥнаргын, харах ыларын тухары сибэккиннэн тэлгэммит хочолоргун, күһүҥҥү хайаларын. уларыйан иһэр дьэрэкээн өҥнөрүн. Дэриэбинэбит утары турар хайа маҥнай тэтиҥнэрэ саһаран дьирибии дьурааланара, онтон сиһи кытара, аҕыйах хонон баран хатыҥ саһарҕата дьэргэс гынара. Кинилэр кэннилэриттэн тииттэр саһараллара, онтон үөһээ бэстэр хайа анныгар лоскуй арыы харыйа сайыҥҥы күөҕү айылҕаны кытта мөккүһэн илдьэ хаалара. Ити умнуллубат кэрэ көстүү эбит суохтуур ахтар кэмҥэ. Дойдум барахсан, суохтуубун ээ эн күһүҥҥү туманнаргын, дьэҥкир салгыҥҥар ыйаммыт чэпчэки туман сабыыгын, ким эрэ биллибэт илиитэ аргыый үөһэ көтүтэн, хайаларын ыраас хартыынатын аһарын саҥата суох олорон көрөрүм. Быыс аһылыннаҕына Үрүҥ күн, арылхай, киэҥ халлаан, дьиримниир дьэргэлгэннээх киэҥ хочо барыта дьэргэйэ түһэрэ. Ама, ону долгуйбакка көрүөҥ суоҕа дуу, сир оҕото, Амма киһитэ. Оҕо сааһым, уолан сааһым, кыайар-хотор эдэр сааһым, кырдьар-ахсар аҕам сааһым, дьолум-соргум, тапталым, үлэм-хамнаһым, кыайым-хотуум ийэтэ барыта эн, мин кыракый дэриэбинэм. Кыһыҥҥы дьыбардаах сарсыарда дьиэлэрин тураа буруоларын мэҥэ халлааҥҥа талаһыннара үрүҥ нууралга налыйан сытаҕын. Сайыҥҥы куйааска тула күөх киистэлэрин көппүт ойуургунан киэркэйэн, хонууларын чээл күөҕэр бигэнэн, күөх урсуҥҥа көччүйэ таалалыыгын. Күһүөрү сайын тула өттүгэр буспут бурдук саһархай долгунугар нусхайа бигэнэҕин. Саха ыала, тыа ыала, алаас-алаас аайы бытанан олорбут саха ыала. Колхозтарга холбоспут, бөһүөлэктээһиҥҥэ киирбит, онтон оҕо үөрэттэрээри киин бөһүөлэктэргэ көспүт, алааһыттан тэйбит саха ыала. Дьоллоох, дьоло суох, үөрүү-көтүү аргыстаах, оҕо-уруу аймалас саҥалаах тыа ыала. Иһиллээбит курдук чуумпу олохтоох сэрии сэмнэҕирпит ыала. Оргуйа олорор олохтоох, үллэ турар уйгулаах тыа ыала. Ыһыллаҕас, холбоммотох ирбэмнэтэр холбох хобдох олохтоох тыа ыала. Киһи олоҕо буоллаҕа, ыал барахсан төһө элбэҕий да, соччо эгэлгэ. Тыа ыала барыта сүүһүн көлөһүнүн тобугар аҕаан, бу сиэдэрэй да, тыйыс да дойдубутугар олорор. Дьоллоох, кыһалҕалаах, үөрүүлээх, хомолтолоох тыа ыала барахсан тыа сирин баттаатар кэдэйбэт сиһэ, хатыйдар бүдүрүйбэт тирэҕэ. Эн, мин кыракый дэриэбинэм, наҕыл, чуумпу олохтоох тыа дьонун ньээкэ уйалара, бэйэҥ олоҕуҥ сиэригэр иитэн-аһатан бар дьоҥҥун илдьэ олороҕун. Тус-туспа санаалаах, мындыр өйдөөх, уһун күн олорон турбат, эн түбүктээх олоххуттан дьоллорун булар, тулаларыгар уйаланар чыычаах курдук букунаһар тыа дьоно бэйэлэрин көччөхтөрүн көтүтэллэр. Ким эрэ улахан куоракка баран күөрчэхтии эргийэр, кинилэргэ эн олорон ааспыт өтөхтөрүн, уу нуурал оҕо саастарын ааспат-арахпат ахтылҕаннараҕын. Хаалбыттарга эн муҥура көстүбэт үлэ, тохтообот түбүк уйатаҕын. Ол кыынньар олох эйигин арыт өрө тардар, арыт муҥатыгар, арыт сииккэ сиэллэрэр, хаарга хаалтарар. Арыт уостуо суох курдук уйгуга угар, үллэ туруох үөрүүнү аҕалар. Ол да иһин эн тулаҕын таптаан, үүнэр тиит мас куйааска буһан, тымныыга тоҥон, тулатыгар көмүс дьэрэкээн туораахтарын ыһан, күөх ойууру тэнитэн турарыныы саҥата суох чэлгийэ тураҕын. Кураантан куоппатах, тымныыттан тоҥмот, өлбөт үөстээх тыа киһитэ барахсан олох бары уустугун санаатын күүһүнэн, көрүнэн күлүүтүнэн, булугас өйүнэн кыайан, саталынан быһааран, эйиэхэ мин кыракый дэриэбинэм олорор. Мин кыракый дэриэбинэм барахсаныа. Махтал буолун. Хайдахтаах курдук киһини долгутар, киһини толкуйдатар тылларый дьэ Дмитрий Федосеевич хас кинигэлээххиний этилиигинэн суруйбут? Этилиигинэн диэҥҥэ маарыҥҥаттан суруйбут диэҥҥэ олох көтөр дии саныыбын. Компьютерга бэчээттээбиппин хатаан. Тоҕо диэтэххинэ компьютерга соттуран кэбиспитин төннүбэт эбит, оттон мин суруйан бачахаайдаабыппын хаһан баҕарар көннөрөбүн, хаалларар көннөрөбүн. Киһи санаатын ситимин быспакка эрэ отон суруйар. Мин хатсыда 11 чаастан игин үлэлээччибин икки, үс чаас бу кэлин бириэмэлэнэн баран Онно ол бириэмэҕэ тун уһуруйуохтааххын санааҕын ситэн, онтон ити спектакльлары, пьесалары ону историческай туохтары уһуруйарга бу туох архивтарга бу кинигэ 11 игин устуука баара буолуо уонна Ити туох баара диискэлэр, ити аудиокинигэ диэн ити элбэхтэр. Ону билигин дьэ муннуур буоллулар. Ким эрэ балыыһаҕа киирдэ дьэ Дмитрий Федосеевич оба киирбит киһибэр ыытыам этэ оннук кэпсээҥҥин ыытыан дуо дииллэр. Ону мин дьэ ол булан ыытарым игин диэн кыаллыбат онно Колодезников Николай Николаевич табаарыстаахпын куруук миэхэ киэптиир оччо кэпсээҥҥин дэмин суруйтара сылдьабын бачча кэпсээҥҥин ону хоруйабын онон ыыттарааччыбын. Онон бу манна Николай Егорович Афанасьев туһунан ити ол кинигэ бар уонна академик Киренскэй туһунан. Ити академик Киренскэй бааһынай киһитэ ийэтэ таға аҕата нуучча ийэтэ нуучча аҕата хаха Онон улахана дьоннор оттон туох дииллэр гынан баран бу киһи академик, Академия наук СССР, герой социалистического труда этэ. Мана Хаха иһэригэр ити космофизика институтун тэрийэн иккитэ кэлэ сылдьан Аммаҕа таһаарын диэн көрдөспүтүн самолет место суох диэн таһаарбатахтара. Онтон ити эмискэ Африкаҕа баран улахан конференция сылдьан баран манна туга арыгы сахтаабытым. Дэриэбинэ барахсан наҕааста. Онон буоллаҕына суох кини биир уратылаах. Советскай Союзка даҕаны бу билиҥҥи даҕаны Россияҕа соччоҕотох институтун параднай подъеһын иннигэр көмүллэ сытар академик. Это Красноярскайга. Красноярскай университета кини аатына. Красноярскайга 11 километр усталаах Киринскэй проспега диэн баар. Онон бу сүрдээх киһи Келдыш уурааҕынан институтун иннигэр көмүллээтэ. Оны ити кинигэҕэ барытын суруйбутум. Онно буоллаҕына киһи оҕоро диэн Төһө сыаналаабыттара буолуой? Төһө академик баара буолуой? Биир да киһи көҥүллүбэтэҕэ. Аны ол ааны ити Ариан Кузьминны мунньахтыы олорон баран отуох биллэрэллэр буол перерыв. Ону «Но, Ариан, саахтыы барыах этэ» диир. Ону туох диэхэр тиийдиҥ Посовой бэйэбит тылбытынан Ариан Кузьмиҥҥа ол Аны Василий Гаврильевич Алексеев студент аспиранныы сылдьан Красноярскайга, Дьокуускайга көмөлөт түспэт буолан хаайтаран хаалбыт онно эккирэтэн сахаҕын дуо диэн аҕабын. Ийэм өлбүтүн кытына сахалыы кэпсэтэр киһим суох буолла диэн дьиэтигэр илдьэн хоннорон дьэ сахалыы кэпсэтэн аҕалан ааҕан барбыт. Аны Гетензон академик Исаак Израилевич Гетензон хайа муҥун сараата таайдыгын булу Гетензон диэн академик Ол үөрэнээччитэ. Ол киһи маҥа тоҕуһан сааһын бэлиэтээбиппитигэр кэлэн баран, дьэ миигин, мин оччоҕо баһылык этим, улахан эрэйгэ кэтирэппитэ. Сиидэрэ Баһылай диэн киһини маннык көрө даҕаны олох киһи хараҕын араарбат уонна дьэ миэхэ этэр: «Бүүдүкчү Кииринискэй курдук киһи. Мин манна сылдьарым тухары кинини биһини кытта илдьэ сылдьыам диэн». Ону илдьэ сылдьыбыппыт. Онно Аттыгар олордор, ону кыратык сып көннөрүөн баҕарар, ону мин тоҥонохтуун. Уонна нууччалаан бараммын диэн иһэн көрөр Туох баһа оҕонньоро кэлэн сордоото дии. Ол киһи, кэптиэ, ол киһи. Амма тулатынааҕы алаастар уонна күөллэр ааттарын барытын сахалыы билэр. Киирэмискэ өлбүтэ 30 сыл буолан баран кэлбик. Ол төһөлөөх ахтан наар дойдутун туһунан кэпсиир этэ. Ол ону буолан билигин ол биир күөлү биһиги кирпииччэ күөлэнэн ааттыыбыт биири биири кэрэхтээх диye билигин дэриэбинэ ортотугар баар. Ону дьэ барытын билэр. Дьонтон бүтэһик күнүгэр эттэ. Дмитрий Петрович. Кириэстээх төрдүгэр Черемуха үүнэр диэбитэ баар дуу диэ. Төбө кириэстээх ораҕын билэбин. Оттон черемуха диэн тугун нету. Нэрэ, дьоҥун ыҥыран ылым. Аны тыл кириэстээх черемухалаах ким да суох. Төрдүгэр баар диэбитэ баран көрөн кэлин. Дьэ ыыталаатым. Тиийэ көрбүттэрэ үс черемуха турар. Ону ровно сибитии гынан аҕай турар кэмнэрэ туох хибэккэлэрэ туллан аҕай. Онно тиийэ көрөн баран дьэ үөрбүтэ аҕай. Бу ол оннук дьоҥҥо влияниелаах киһи элбэхэрдээх улахан киһи төрөөн ааспыта куруук сурук суруйар этэ. Ону уоллаан Михаил Александрович Расторгуев диэн киһиэхэ суруйар ону. Ол оҕонньор биһиэхэ киирэн одьо Леня Кириновский большим человеком стал диэн оннук илиискэ суруллубут хайдах графата суох илиискэ суруйар баайыный диэн биһи токкуйдаахпытыгар дуу оҕонньор сүрдээх үчүгэйдик ааҕар этэ. Аны ити кыыһа ол музей оҥороллоругар, Академгородокка музей оҥороллоругар онно илдьэ кэбиспиттэр этэ. Аны ити кыыһа кэргэнэ Академик Завди диэн кинигэ оҥорбутугар онно илдьэ барбытын ити кыыһа ыгата көрдүү сатыырта кыайан булбакка сылдьыбыт. Аны Арасыгы Владимир Васильевы билэ били тутуу министерствотын холбооччу министрдээбит киһини. Ол киһи дьиҥээн ол суруктары булар биһэ барыбыта ааҕар ол. Онон дьэ туох бу киһи диэн хайдахтаах төрөөбүт дойдутугар бэриниилээҕин туохтааҕын мин ол 30 сыллааҕыта өлбүт киһини бу олох Америкаттан кэлэһит диэбитэ ол Америкаҕа лекция ааҕабын диэн ол киһини ол олох 90 сылын бэлиэтиибит диэбитигэр онтон анаан-минээн кэлбитэ уонна ол хаһан даҕаны ол Кииринскэйдэн ураты саханы көрбөтөх киһи биһи тулатынааҕы алаастарбыт уонна күөллэрбит аатын барыта сахалыы билэриттэн сүрүн олох муусуйдук соппутунан ол иһин кинигэ оҥорон турабын аны то биһи ол бааһына иҥин диэн араарабыт буолан баран өссө да этибит институт академгородок главный институтун административнай тугун дьиэтин иннигэр көмүллэ сытар академик ханна да суох биһиги хакыбыт эрик Городок бар да турнир по боксу память Киринского Булааччы, Туох барыта туох барыта рад буолар барытын. Ону үөрэппит киһи Кимдер? Отон туох үчүгэйин барытын ол Киринскэйи кытта Красноярскайдан. Ити Афанасьев оҕонньор Киринскэйи 12 хааһылаах саас аҕата өлбүтүн кэннэ ылан ииттибит. Ону дьэ туох ол хаҕана электролиния тардыбытта, түлүпүөн линиятын. Ону Киринскэй били хамна өлөрөр буолар, ийэтинээн иккиэ хаалбыттар, ону хамна өлөрөрүн иһин ол монтер буолаары гыммыт. Ону олох дьаныһан туран Өлүөхүмэҕэ физика учууталынан ыытан, онтон Москваҕа МГУ-га ыытан, онно көмүс ньуоска буоланы биэрэн ыыппыт. Маны туттаат диэн. Ону олох эстэн хааллыбыт диир, хаччыбыт суох диир. Ону хатан эрэ соккуйдаатым. Ону мин хаамай ол бүтэһик ньуоскам хаалбытын олох биэриэх. Оттон ыксаан ону таһааран атыылаатыбыт диир уонна онон кэлиэхтэн бүппүт диэн суруйбута баар. Ону бу киһи алфавиты ким Новгородов устудьуон буолаады. Онно Ионовы кытта кэпсэ, Ионов ааттаах табаарыһа этэ. Ионовы кытта кэпсэтэн ол бу тугун букваар оҥорон испитин ол ойуутун ылан ону көҥүллэтэн саха бастакы букваарын, саха бастакы ааҕар кинигэлэрин оҥорбут киһи. Ийэтэ Бүлүү бааһын эйэлээх. Аҕата буоллаҕына, аҕата Егор диэн Архангельскай иккис гильдиялаах атыыһытын уола Староверовит табаах тардыбытын иһин аҕата үүрэн көспүт. Старовердар аны мин Архангельскайга бара сылдьыбытым, ол баран ону тохтор көрбүтүм, ону ол кылыбыһалар бу Апанасий оҕонньор диэн ону билим. Аны дьэ туох бу кинигэлэри биһиги ити холобур айас илиибинэ хоруйбатах ити диэн олотон үксүн туох баарын барытын тылбаастаан игин бэйэм хоруйбутум. Оттон бу маны буоллаҕына Ефремов Николай Николаевич диэн Амма наука докторынаан архивын булан көрбөт буолбут киһи уругун ааҕар диэн ыарахан дьыаланы онно көрбүт. Куһаҕаны көрөр киһи били маннык туох тутан баран суруйар эбит. Ону бу Лана кийиитэ ити Лыглаевтар уоллара техническэй наука доктора Александр Васильевич кэргэнэ Людмила Ильясовна Кулаковскаяҕа торумун оҥорон баран аны киниэхэ аахтараммыт Ону биир туохтаах 38 сылтан 39 сылга дылы кини туох правые сирдэр хаҕайрын правые сирдэр хаамай улахан той. Ону хайбыттар били 38 сыллаахха онно буоллаҕына туох оҕонньор 39 сыллаахха таһаарбыттарын кэннэ туохтаабыт маннык диэн оҕонньор оҕонньорго таһааран баран төрдө сыллаахха түөрт мөһөх пенсиянаабыттар уонна үлэҕэ килбиэнин иһин диэн мэтээл оҕонньорго биэрбиттэр. Онно кинигэ ахтыыларбын суруйабын диэн суруйбут уонна машинистка холобур Ойуунускай, Бараахап ол омуоһа игин диэн суруйбутун ол куттанан бэчээттээбэт эбит. Бу түрдүн сыллаахха тубу ытыллыбыт дьоннор. Ону буоллаҕына оҕонньор суруйбут мин билиҥҥи былаас ким диэн ити дьону билигин ким диириндэриттэн тутуллубакка эрэ баалларын быһыытынан суруйуом диэн. Уонна Максимиска сүбэлээбит туочука оҕо туруорбут Максимиска. Ол туочука туруор даҕаны оҕонньор били көрбөх киһи бу манна омуһаап, бараахап, Ойуунускай диэн илиитинэ суруйар миигин буруйдаатахтара буруйдаатар олох хаалла. Андаардаах киһи онон ити киһи туһунан оҕо таһаарбыппытын бу саха үөрэхтээх буолуутугар саха правительствотыгар туох үөрэҕирии уонна доруобуйа харыстабылын наркомата диэн тэриллибит ини. Ону кини үөрэҕирии наркоматыгар солбуйааччы этэ бастакы правительство. Андык. Сөп. Дьэ ити дэриэбинэм барахсан диэн. Нам нэһилиэгин үлэһит дьоно итиннэ киирдилэр. Исидор Барахов хоппуоска үлэлээбит дьоннор дьиэтилэри кытта улахаамай туох диэххэний? Ити дьону кытта үлэлээбит саамай өйгөр хаалбыт кэмнэргиттэн туора хүдүү туора кэпсээ бары билэллэр дии. Дьэ ким эрэ ким эрэ диэн этэллэр билбэт онно Константин була кэпсээрэ. Ону мен туох Суруйааччы барыта билэрин суруйар. Ахата билбэккэ суруйуоххунуй. Оттон фантазия да оҥордоххуна син биир тугу эмэ холобур голова доктора Джоуля буоллахына биир тугу эрэ ону фантазиялаах буоллахына оҥоруохтаах. Ол голова доктора Джоуля диэни миэхэ оҥочо өлөксөй ааҕан биэрэн Аны дьэ ити кинигэ тахсыбытын кэннэ биһиги Төҥүлүгэ Штуров бүгүн буолан улахан хамаанда буолан маннык бурдук сулуһа баран истэхпитинэ арай биир киһи тардыалыыр. Ону туох көрбүтүм биир киһи Дмитрий Федосеевич ити Алексей Куприянов тыыннаах дуу Алексей Куприянов тыыннаах дуу диэн ол били Били туох саахтааһарбакка буруйданан туран сирдьит эппитэ хайымый диэн харалааҥка уруһуйа баар этэ. Маннык Ленин хортуустаах удушевленный здоровый товарищи диэн кулууп истиэнэтин тобус толору уруһуйдаммыт. Ону буоллаҕына ол этэр дьэ ол буруйду киллэрбиппитигэр дьэ хайыаххыт эбитэ буолла. Монопол диэки баран истэхпинэ верный дорога сөптөөх ылынан баран иһэн товарищ Куприянов диэбитэ дии. Ону баран икки буокканы ылан кэлбитим дии. Кэлэн истэхпинэ хайдах кыһыҥҥы курдук этэ иһийбит уонна тохтоо товарищ Куприянов. Тоҕо эһэбиэскэй фермаҕар киирдэ баран бараҥҥа иһэн кэбистибит. Икки бытыкканы иһэн кэбиспитим диир. Ону буоллаҕына биһи күлүөхчэ күлбэккэ олордохпутуна киһи туох этэр дьэ эһигини даҕаны иһийдит инньэ диэбитэ буоллар хайа эбиккэ буоллун ол ону мин туох Уопсайынан, мин ити кэпсээннэрбэр Бүөтүр Николаевичка кэпсээччибин, аны хоруйдаатахпына, итинҥэ киһи үөрэнэрэ туох да суох Хоруйбата да биэс иҥин тыынан тыырдахына хача сэҥээрбэт булаһар. Ону буоллаҕына, Мукалин ол устуруй бүппүтүн бу кэмнэ ол кэм туһунан наар куһаҕаны наар кэттитэн суруйуу билин десабитизация диэн баран ол оннугунан диэн буолбакка тобу дьон бэйэбит кэмҥэ хайдах олорбуппутунан суруйар буолуохпут. Тугун Өлөксөй икки хонукка ынах хааман таһаарбатаҕар буруй боҕо, критика боҕо Мааппа Туонуска биһигини кытта критика түстэ. Онон хайыаххыный? Ол гынан баран биир туга диэн киһи кэп тууну оһохтох. Кэп тууну оһохтох. Биһи дьоннук олоххо олорон дьаабыламмыппыт, оннук гыммыппыт куруук бэйэҕэ түһэр да түһэр буоллаххына, куруук кэп тууну сылдьар дьону эн ыччаттарын булуохтар. Эбэм биирдэ ыалбытыгар хантаах оҕонньорго тахха сылдьан баран, ити оҕонньор дьэ хайдах эрэ буолбут, кэп туонар буолбут, ити ыччаттары сиэри гыммыт. Онон биһи ханнык баҕарар киһи ылан көрүөҕүн, дьиэтигэр оҕоҕор дьэ мин оннук гыммытым, мин оннук куһаҕан оҥорбутум, мин оннук гыммытым диэн хаһан да кэпсээбэппэт. Оттон миигин оннук атаҕастаат, миигин оннук, мин оннук ол атаҕастабыл дьоҥҥо барытыгар өстөөх. Ол иһин дьэ бу ол иһин ити холобур оттон коммунистическай үлэ даарынньыга оҥорон Өлөксөй Куприянов туһунан кэпсээбитим буоллар Чыычаахап билигин итингэ олорбот ити һымыйаччы суруйааччыга тоҕо олороппунуй диэн кини кини хэбиэ председатель хата билиэ Ону буоллаҕына олох диэн олох Үрүҥнээх, харалаах, үрдүүрдээх, намтыырдаах. Бу ол үрдүүр, намтыыр олоххо киһи барыта араас, киһи барыта араастаах. Олох туох диэн бу ойуур турар дии. Барыта биир үрдүктээх курдук. Ол гынан киирдэххинэ намыһах мас баар, синньигэс мас баар, сол баар, баай тиит баар. Ол барыта арааһын курдук. Киһи олоҕо барыта эмиэ араас, ону тумарытык көрдөрө сатыахха наада. Оччоҕо дэриэбинэ ити халыҥ кинигэ баар буолту. Ол дэриэбинэн барахсан диэн ити кинигэ маннык диэн суруктаах. Кэпсээннэрдээх оонньуулардаах халыҥ кинигэ диэн. Ефим Левшитин диэн нуучча суруйааччыта романнаах. Ол романа бу бу маннык эмиэ кинигэ. Ол кэпсээннэри холобур кэпсээнэ барыта биир дэриэбинэ буолар, Чараҥнаах дэриэбинэтигэр. Ол то Амматтан да сырыахтаах, хантан баҕарар сырыахтаах буолтун иһин барыта дэриэбинэ. Онон ол гынан баран, онон роман диэтэхпинэ, киритикэлээн бүтэриэхтэрэ диэн умам биир кинигэни суруйан баран роман диэн сордуу этилэр. Онон халыҥ кинигэ диэбитим. Ол халыҥ кинигэ оттон Холобур, ити чарааһа ити кинигэ холобур туох Үс тыһыынчаны таххыбыта, уо хонон баран нэдиэлэтэ онтон баран бүтэ хаалбыта. Ол иһин буоллаҕына ити Скобелев оччолорго били туох киэн этиди издательство. Онно тиийэммин да кинигэбит бүтэн хаалла диэн мин УАЗиктаах этим, оттугобун атыылааммын иккис иккиһин таһаарбыппыт эмиэ. Бу кинигэ 3000 экземплярна таххыбыт диэн суруктаах буолан баран дьиҥинэн 6 тыһыынчаны таххыбыт. Токуратыта диэн иккис тахсыыта ити хотулдаах киһитэ хараҥа өҥнөөх. Онтон бастакы тахсыыта буолла сырдык. Онон билэбин оннук ол ол түргэн баайытык ылан кэбиспиттэрэ. Ону Билигин атыыга буохпут да. Барыта баран билэн бар. Бэйэбэр буох. Куруук кинигэ ууруохпун баҕарабын. Бу хэмэ тиитэби сеппитэ. Димээн да туохтаах ватаһаннаах иҥин кинигэ хаһан даҕаны выставкаҕа уурбаппын диэн. Тоҕо диибин? Петр Николаевич чаҥый чаҥаанын миэхэ суруйан биэрбитин выставкаҕа уурбуппун лык гыннараабыттара диир. Уоран ылбыттара диир. Онтон тугуй? Народный поэт, народный поэкка биэрбит кинигэтин быһыытынан ол чап-чараас кинигэ билигин төһө кинигэ хаайга буола сылдьара биллибэт аҕат. Вот так. Онон тахан иһин итингэ кинигэтэ атыылаһы мин народный суруйааччы Наумов диэн суруйан биэрдэхпинэ кэлин уурайда. Оттон мин даҕаны 75-пэр бардым. Дьон бара иһиттэригэр бара хааллахпына кимнэ автограф диэн. Батарайа кэлигэ хаалбытым хомуйа киллим. Сөбүтүн саха бухатыыра Айаал Лазарев кинигэлээххин альбомнай. Дуолан бухатыыра. Аха, бу Азия Дуолан бухатыыра. Аҕатын эми билэр эбиккин дии, ол туһунан уонна бу улахан тренердары кытта дьэ таһаараргын көрсүтүлэбиппин кэпсээн. Айаал Лазарев Азия икки төгүл чемпиону Олимпийскай оонньууга икки төгүл кыттыылааҕа. Ол аата 19 кэлин уһатта буолбуттара 19 киһи иһигэр төһөлөөх отон биһи күрэхтэһиигэ курдук хайахха биэрдилэр да баран Олимпиадаҕа кытталлара буолуо дии саныырытым. Хайдахтаах отбор ааһаннар, хайдахтаах атаҕастабылы ити били Казахстан киһитэ хам баттаабытын Ийэ көрбөтөҕө буола-буола эрэй боҕону көрдөрбүттэр ини. Икки төгүл Олимпиадаҕа 125 киилэҕэ кыттыбыт киһи. Аны биһи Үөһээ Бүлүүлэр уонна малар киэн туттабыт. Бүөккэ мин оҕо эрдэхпиттэн ат сүүрдэр этим, манна ат баайар этим, билээт. Аны ат сүүрдэр этим, онно Бүөккэлиин ат сүүрдэр. Кини Хоройор диэн аттаах этэ, Бүөккэ, аҕата Петр Васильевич эһэҕэ уһуйдуйалаабыта дии. Аллаһар атаҕа. Ону буоллаҕына ол ата 9 сааһыгар дылы куруук кыайтарар этэ. Арай биир саас, саас аппыт ким илэ тулуппут. Биирдэ, биирдэ туораах сырытта, ол гынан барылары иһиттэ. Биир күн охтубута, онтон Чурапчыга баран барылары кыайбыт, охтоҥо кэлбитэ, онтон барылары кыайбыт. Уонна 3 сыл устата республикаҕа үһэргииргэ 4800-кэ ким да тулуппатаҕа. Бүөккэ дьэ вернай киһи, ол атын кини куруук кыайтарары аты урут атын сүүрдэр буолла. Ол гынан баран олох кимиэхэ да биэрбэт, ол Бүөккэ ата диэн биллэр. Ону үрдээх туох киһити туох диэххэ улахан дааннайдаах киһи. Ити киһи олох нүүчэ. Ону уола ким даҕаны олун нүүчэ. Амма холобудасын төрүттээбит Артемьевтар диэннэрэ. Ону буоллаҕына аҕата Баһылай ийэтэ олох күөх харахтаах эмээхтин. Ону буоллаҕына Баһылай оннотон онтон ким кэргэнэ буоллаҕына эмиэ нуччаҕандаах. Ото ким киһи били Намҥа аатырбыт Хөбүлэспит түөтэ оҥорбут киһи бары тылата. Ону Механик, МТС механик. Ол онон да бу туоха аҕатын ийэтин эдьиийэ мантан төлөпүөннээбит да кыыс быраҕан кэбистэ онно дьэ биһи эр киһибит суох 11 бииргэ төрөөбүттэр дии онтон икки эрэ уол баар Александр Иванович Федоров уонна Тамалакааҥҥа олорбут Онно бары кыргыттар Софья Ивановна Тамалакааҥҥа баһылыктаах Зоя Ивановна Ол буолла быраакка сонно дьэ кэлэн ыл диэн. Эһиги үчэ ханнаах дьоннорго биллиэ оҕо дьэ хайаан ылын биһэ уол оҕобут суох онон дьэ диэн Эдьиийдэрин да хамаандалаабытыгар кэлэн ылан барбыт сүүрбэ хонуктаах киһини Олор санаам суох этэ, бэйэтэ төрүөм оҕо тоҕус ити Ньургун тоҕуһугар да оҕоломмотохтор. Ону олаана маннык арай аспытым наһаа үчүгэйдик көрө сытарын араас сууту саба туппутум даҕаны урукку туох ыллын даҕаны илии баттаатын да бүтэр этэ. Билиҥҥи курдук туох даҕаны арааһына бүппэх хамыыһыйата иҥнэ суох буолбатах. Онон ылан илдьэ баран ити улаатыннарбыттара. Киһи оҥорон таһаарбыттара. Алта сыл Хемиэнэ Хабырыыл диэн киһи биһи бииргэ аат баайбыт сүүрдүбүт табаарыспытыгар отчуттаабыта. Айа, ол киһи аҥаардас киһитэ дьиэлээх оҕолор ардах буоллаҕына бары дьиэлэри элэс гына хаалаллар. Мин буоллаҕына бу дьоҥҥо хаалабын. Дьоннорум атаардах түспүтүнэн сибээстээн үөрүү-көтүү, настроение көтөҕөлүүтэ буола астарым буоларым. Мин ханна да күлүү суох. Онно мин сүрэҕэлдьиир сүрэҕэлдьиир санаабын бу оттооммун суох гыммытым диэччи. Ааманы боксаҕа дьүбүтэ адьаҕа күүстээх удаата охсубах диэн икки сыл. Онтон тренердэрэ кытта кэпсэппитим ити кинигэни оҥороору. Онно ол туох били олох тохтообокко улаатар оо үөрдэҕэ манна күүһэ дьонтон киһилэрэ биллэн эбиллэн эбиллэн киирэн барбыт онтон ити да улахан спортсмен буолла дии аатырда онон дьэ Азияҕа тэҥэ суох ол Азия тугар оттон били Ираҥҥа олимпийскай чемпиону да Тушелак хаартыскатын тиҥэ Гасими, Гасими. Гасимине, Гасимине Кэнники били ким таймаҕыт буолуутун кэннэ допинна чемпион буолта дии. Олимпийскай чемпион буолбута иккис миэстэлээх. Онон дьэ тугу мин ити кинигэни оҥорбутум диэн туох баар спортивнай кыргас үйэлээх спортивнай быһыытынан спортивнай олох. Ол ол кылгас үйэтигэр кэлэн ааспытын киһи түргэнник умнар барда. Аа, умнар. Билин эһиттэн атын көлүөнэ бу дьон олорор дьонтон атын көлүөнэ киһиттэн Вячеслав Карпов күнү диэтэххинэ ким да билиэ суоҕа. Онон буоллаҕына дьэ бу ол иһин ити оҕобутун биһи бүөккэ биһи оҕо эрдэхпититтэн табаарыстыыбыт аҕай. Ол табаарыстыыбытын ити кэриэстээн туохтан дьэ тылланан туран суруйбутум. Онно үс кинигэ баара буолуо онно тылаһыахха Үһүрэ буллум. Тыа хаһаайыстыбатын министринэн үлэлиһиджан уонна правительство председателин солбуйааччытын үлэлиһиджарен эти Штуров Анатолий Вячеславович Анатолий Штуров Анатолий Штыров туһунан президент Штуров уонна тыа сиригэр киингэлээххин сөп. Дьэ бу Штуров туһунан тугу этэрдээх? Атын этэрин диэн кинигэ барбыт дии. Президент Штыров тыа сирэ диэн кинигэ. Аты бу кинигэни аахпыт дьоннор бу тыа сирэ Штыров дьэ биир тохтообот остулааттаах этэ. Амманы кини бу Оттон киһиргэхпин сөп, бииртэн бу программа оҥоруохха диэн этии киллэрбит. Ити иннинэ хаста эмэтэ программа оҥоһулла сатаабыта даҕаны да, Кыайан оҥоһуллубатаҕын Вячеслав Анатольевичка киирэн сөбүлэспитэ. Дьоно программа оҥоруохха диэн. Ону кини эппитэ президентскэй диэн хоруйдаата. Дьону биһи тоох да үлэ оҕону үлэлээммит экономика министерствота, тыа хаһаайыстыбатын министерствота үлэһиттэрэ олох ол бу бэйэбит үлэбит диэн ону бары киирбэт тахван олох үлэлээн диэн үлэлээн хуруллубута программа. Ону президентскэй. Ол тоҕо президентскэй дэппитин быһаарбыта. Бу туох диэн ый аайы биир да күнү көтүппэккэ мин түөрт сыл хэттэ ый кинини кытта бииргэ үлэлээтим быһыытынан онно биир да ыйы көтүппэккэ эрэ ити программа хайдах туолуутун правительстволар отчуоттууллар. Мин онно спаргакка суруйан биэрэтим. Ол иһин миигин биирдэ министр билигин Наумов биһини үксүбүтэ буолуо диэн ханаҕалап буолан баран үүт хаччыта оруобуна кэмигэр кэлэр этилэр. Экраны. Олох ону кэлбэтэҕинэ ким туох туолбатаҕын маннык суруй Оттон барыта отчуоттанар, барбыт барбытын аны кими да баһаарар тыллабат. Оһоллох конкретно отчуоттуу отчуоттатар этэ. Уонна кини биир улааттаах этэ. Бу үөрэх, культура, медицина, бу биһиги бүрүкүрээттэр барыта конституционно хаччылаахпыт диэн. Конституция быһыытынан кэлэр хаччылаахпыт. Эһиги ол хаччы круг Россияттан да бэйэбит да бюджеппытыттан баар буолар. Хахайры правительствота соччото биир боппуруоһу баарыахтаах. Тыһыра хайдах олорор. Дьэ ол иһин ити сылга 12 оскуоланы тутарга диэн ити программаны ити дьэ куруук мөккүһэллэр миигиттэн да вопрос Харытыана Уйбааҥҥа дылы ыйытан таххаллар туох 15 бырыһыаны. Оты алта аҕыс бырыһыана туох буолар тыа хаһаайыстыбата бэриллэр уонна бу тыа сиригэр газ дьиэҕэ үс метр хаалыар дылы босхо киирэр бат. Холобур, босхо киирэр. Ол бүтүннүүтэ судаарыстыба төлүүр. Куоракка боруоба кэриэтэ дьиэ тутан бараҥҥын биир биэс метрэлээх дьиэ тутан буоллаххына аһаалыста биэмэлигэни бырахтаххына эбэтэр 500 400 тыһыынчаны бырахтаххына эрэ киирэр. Онтон биһиэхэ үс метрэҕэ уонна уонна ким даҕаны онно төлөөбөт. Аны туох дьиэ тутуутун тыа хаһаайыстыбата Россия тыатын хаһаайыстыбатын министерствота төрдөн бырыһын биэрээччи биһиги туту төрдөн биэһи биһиги туту оннук программалар үлэлээбиттэрэ элбэх дьэ. Онон бу срок тыа сиригэр туох баарын холобур кини ха самим председателинэн үлэлээбит деканник үлэлээбит товарищ уонна өрөспүүбүлүкэ киһи олох үчүгэйдик өйөөбүтэ буоллар срок биир саамай улахан баҕата тыа сиригэр үс миллиард 600 мөлүйүөн хаччы хаалбыта иэс ол хаччыны кини маннык таамбыраҕа уста кэбиһиэххэ диир этэ аны ити туохха биэрбиттэр Туймаадаҕа ол билигин мин Туймаадаҕа ыйыттахпына ол хаччы бүппүт үһү уонна туох диэччим саамай киниэхэ мин биир уратыны Уус Байалар кытайдары кытта доҕордоспуттара уонна акционернай тэрилтэ тэрийбиттэр, тэрийэбит диэн кэлбиттэр. Арай көрбүтүм да, слушай, киирбитигэр көрбүтүм, сүт да үчүгэй. Биир да тырахтар биһиэн тыласпаппыт, биир даҕаны арааһынай ити охторор, буксируйдуу сээкэйи тугу да аҕалбаппыт. Ханнык даҕаны борохуотун тугу да наадыйбаппыт, барыта биһи аҕалабыт. Тоҕо үчүгэй. Только акционерное общество биэһин биир бырыһыана кытайд. Төрдөн тоҕус киэнэ уолаана ус айах. Мен срокка киирдим. Тохтоон маннык кытайдар маннык улахан мас боҕону көрбүттэр, олох воодушевленнай боҕолор, үөрүү-көтүү боҕолор. Уус Майа маһыгар, холобур, 6 миэтэрэлээҕинэн 18 сантиметрдаах биир мастан түөрт бэрэбинэ. Дьэ ону көрөн да олох маннык буолан кэлбиттэр. Аны Исаак Анатольевич да барытын ааҕан көрөн көрөн бу дьоннорго Атыгаан биэрдэххинэ, манна илиигин онтон бэйэҥ ыйыстахтара да. Бу биэһэн биир бырыһыана бырыһыаннааҕы биһи кураанах хайаларга хаалыахпыт диэбитин. Мин билигин ити көрдөрөллөр дии. Уһууру дойдуну ити Байкалы тулатын Красноярска кыраайы сопкалары бүтүннүүтүн ыраас гына көрдөбүттэрин көрдөхпүнэ сорохко махтанам. Ити дьоннор олох эн ыксаама диир, бэйэбит да кэрдэр кэммит кэлиэ. Ити дьоннору олох киллэримиэххэ наада диэн киллэртэрбэтэх адас. Онон тон уонна тон ол кини туһунан кэпсээтэхпинэ миэхэ элбэх буолуо. Саамай тон бу кини этэр этэ. Биһиги холобур бу икки бырыһыаны ылаппыт дивиденд улууска Ол оннугу атынтан хантан даҕаны биһи ылан биэрэр хуолбутун испитин бүтүннүүтүн Арассыыйа сокуона бүөлээтэ. Онон буоллаҕына бу туох буолар бу маннык киллэрбиппит саамай сөптөн. Ону 3 миллиард 6 сүүһү биэрбит сылбытыгар куударын кэлбитэ. Ону учууталлар үҥсүү бөҕөнү киллэрбиттэр этэ. Бу биһи хамнаспыт улааппат диэн. Онон эрэ куударын ити 401 кабинекка мунньахтаабыт эгэр эппитэ эһиги сокуона суох сокуоннайа суох тыа хаһаайыстыбатыгар биэрбит 3 миллион 3 миллиард 600 миллионнаахыт ону учууталларга биэрин ол биэрдэххитинэ бу это будет достаточная сумма Ястров оны кытаанахтык үрдэһиннэр ол иһинэн она хаалларбыт уонна ити ветхое жилье барбыттар Ол программатын арай биирдэ ыҥыран ылла уонна дьэ бу ветхое жилье диэн программабыт сабылларын туһунан Минэкономикалар улаханнык туруорсубуттар, онон бу биһи округ туох Дальневосточный округ туохтара халайааччылара Ишаев уоннаата буолта буолан туох Путиҥҥа хорук суруйабыт. Дьэ онно сөбүлэһэн барыта туох хоругу ити барыта кэпсэтэ онтон хасыыр да хаһан да ыҥырааччы тоһоҕорой тоҕус аҥаарга ыҥыран ыл. Киирдибит бара аккаастаабыттар Путин миниини үһү диэн. Онон баран дьэ туохтаабыт мин суруйабын. Хайдах да буоллун, ону дьэ ким эрэ хайдах эрэ ыарахан буолуо, сөбүлүөхтэрэ суоҕа диэн сөбүлээбэтинэр сөбүлээбэтинэр. Бу биһи дойдубутугар дьиэ уһуннук кэмҥэ турбат. Ол дьиэни бүтүннүүтүн ким даҕаны төлүөх оҕонон дьэ бу ветхий жилье программата хайаан даҕаны олоххо киирэр. Ону хуруйбута биир даҕаны губернатордар илии баттаабатахтара. Ону Сыктакаарга мунньахтаабыта Уонна Путин эппит Вячеслав Анатольевич, эн этиигин ылынабын. Ол гынан баран аны остуолу иккитэ охсон министрдэри охсубуккуттан министрдэр дэлби куттаннылар. Аны остуол охсубат буолан. Аны оҕо баайын илэ кулачыран ону. Гыммытын иһин Ити программа бара турар билигин Намҥа оскуола таһыгар үс этээстээх дьиэ тутулла турара көрдөхпүнэ Вячеслав Анатольевич ханыгын. Онон чэ табаарыстартан бу киэҥ билиилээх үтүө санаалаах ол бу улуустар игин хайдыһыыта суох үлэлиир киһи кэлэн ааспыта. Саха итэҕэлин дьиэтин тутуох баҕаран дьон мунньубута балаҕан тутабыт диэн мөккүһэ мөккүһэ маан тархаспыттара кэннэ кэлин чугаһаабата кини үчүгэй улахан диэни тутуон баҕарбыта онтон аны мин ыйытабын уоһэтта церковы туттарбыт аҕа бу тоҕо элбэх церковы туттубут диэн аны буоллаҕына туох диир 500 секта баар буолбут фейсбук этэллэр диэн Намҥа бааллар Ол 500 сектанан бу Бу Арассыыйа биһигинэн сахалар бу секталары өйүүллэр диэн буруйдуур тема гыныахтара онон олох хатаммат диэн ити туттарар тиги барыта алмаастаах хаччыларыгар Уус Нераҕа тиийэн олордохпутугар Калитин оччотооҕу АЛРОСА президенэ этэр Дмитрий Федосеевич дьэ эһиги хакалар президеҥҥит туруох дьэ биһини сордохто туохха бу Уус Нераҕа эмиэ сыаркап тутар буолбут диэбитин Онон чэ туох диэн Ити киһини кытта мин үлэлээбиппинэн уонна күн бүгүҥҥэ дылы үтүө сыһыаннаахпынан киэн туттабын. Ити оҕолор кинигэлэри баарбыт да Сардаана Эһэбэкки уонна ким диэн Дьукаабыт уонна Кустук Куо диэн. Аны Вячеслав Анатольевич биир да массыынам суох буолла. Нива 84 сыллааҕы Нива массыыналаахпын, ону атыылаан кинигэ таһааттарыахпын. Давай, Хастыан ылаары үүт диэбитэ, ону ыыппыппар төлөөн ити кинигэни таһаатарбыт. Аны куруук билигинэн сыһыана. Дьэ, туох история кириэххэ. Гражданскай сэрии сылларыгар саха үрүҥ кыһыл диэн арахсыытын эн туох дии саныыгыный? Хайдыһыытын? Ясачы буолуохтаах буоллаҕа дии. Революция буолбутун кэннэ сахалар туохтааны улахан айдаана суох Уһата сылаахын баран түһүүрбэккэ ыһылга Колчак офицердара кэлэн тубуккуйууларын онтон уонна оччотооҕу республика халататыгар кэлбит Лебедевтаах, Эгеевтаах, Колгуевтаах сыыһаларыттан күүрүүбүт гражданскай сэрии буолан турбута. Биһи Аммалар хаамай дьэ элбэх эрэйи көрбүт дьоммут. Ол гынан баран Ол сэриигэ саамай улахан үтүөнү оҥорбут киһи бу тохтотуутугар уонна саха кыргыллыбатыгар саамай улахан үтүөнү оҥорбут киһи Исидор Никифорович Барахов ону ол туһунан спектакль суруйбуппар бу Орион салалтата биһи бааллар эһиэхэ аан маҥнайгы харатын ааҕан иһитиннэрбитим уонна онон ити оҥорбутун туох ону наһаа махтанабын мин онно ол драматургия хотя бы ханаах уота буолан баран абакката кыйта бөтөтө тоҕо диэтэххэ бу туох Советскай кэмҥэ Барахан молодец обком первый секретарын уонна НКВД ЧК председателин революционный трибунал председателин молодец киһи хаайбыта диэн суруйбаппыт. Хайда хуруйа? Ол гынан баран ол Холобур, боростуойда киирэн тутуллубут дьыала буолбатах. Широких Полянскай Сергей Юльевич бэйэ Аммаҕа өлөрүллэ көмүллээтэ. Аммаҕа өлөрүллэ. Бу киһи 23 сааһын туолбут киһи. Ол биһи да дьоммут сибиир уоһаҕастылаахтар буоллаҕына. Бараҕын үбүсэ. Онон буоллаҕына бараҕын үөһү үрдүстээх. Ону дьэ хайдарый? Каландрашвилини дьиҥинэн ити биһи учуонайдарбыт суруйаллар буолан баран, дьиҥинэн бу наһаа левэ баран бу туоҕу хахалары кыргаары гыннылар диэн ыытыллыбыт киһи. Аны биһиги хаханы кырга кэлбитэ диэн ити мин землягым Пестряков ол пушканы кэмнээбит оҕонньору мин аймахпын өлөрбүтэ диэ курдук буруйдуур буолан баран билигин даҕаны туох эрэ секретнэй орудиены тиэйэн истэхпитинэ кэлэн кэмнээн баран кэмнээбит киһини наһаа үчүгэйдик дьарыктанаан тугунан диэн буолуо ону штаб Широких Полянскай дьонуттан оҕолонон ол уолун ааттаан кэргэнин балыыһаттан таһааран тас Монголияттан кэлэн баран бу уолун Сократ диэн ааттаан баран Сэттэ хонук хойут турбута. Уонна алта чыыһылаҕа Каландрашвили өлөрүллүбүтүгэр кини аҕыс чыыһылаҕа киниэхэ Покровскайга кэлбит. Онон алта чыыһыла кыргыллыбыттарын кэннэ сэттис чыыһылаҕа кыайан киирбэтэхтэрэ, эмиэ манаах ыталлара буолуо диэн ахсыс чыыһылаҕа тохтурга таһааран баран онно этэрээт олох. аһыытыттан иирэн, бу тулатынаа дэриэбинэни барыта кыргыаҕым диэн ыһыытыы-хаһыытыы ыһырытаана бу комиссардара кэлэн уоскутан, тохсус чыыһылаҕа куоракка киирэр. Ону чыыһылаҕа Бараахап кинини кытта кэпсэтэн, оччоҕо кини обкомҥа отдел үлэһитэ буолла. Ол кэпсэтэн бу обком первый секретарын Лебедеви, ЧК председателин Агеевы уонна реп трибунал председателин Козлову тутан хаайан. Бу Отон Полянскай бэстилиэти хостоон баран обком секретарын тутан переворот оҥороору сылдьар киһини бандьыккын диэн баран таккыбыстаана хоһун бэһигэр таккыбыһын Дьоно дьаһайдаах киһи. Хайдахтаах доводы булан, хайдахтаах бу үөһээҥи халалталар ыыппыт дьаһалларын барытын сөптөөхтүк өйдөөн Итини оҥорбутун киһи һөҕүөн эрэ. Һөҕүөн эрэ. Онон мин оттон эти бүгүн Барахов оскуолатыгар сылдьаммын эбэн киһи преклоняться гынар киһи. Так. Онон баран ол гынан баран 61 сыллаахха дьэ сталны хаала критикэлии кэмнэригэр биһиги учууталбыт фронтовик Гаврил Федорович Алексеев диэн киһи туохха бу атаҕа ыалдьар этэ онон Мацеста диэн курортка баран сылдьаккалан баран дьэ мин аҕабар кэпсиир Киргиз киһитин көрүстүм диир дьону бу Омоһоп Киргизияҕа дьэ бастакы кытаан үлэлээбитэ диэн Икки күн үрдээх үчүгэйдик кэпсэттибит диир, саастаах киһини кытта. Оттон үһүс күнү үһүс күнүгэр дьэ мин били ол булбучча түннүгү булбучча дьэ туохтаатым диир. Били киһибэр чугаһаабыппар кырата аһаҕас сырдыы. Ону этэр киһим эһиги хахалар үҥсэн биэрэн барытын өрөтөлүкү пуорт диэн бар. Уонна доруобуласпат булах. Олох. Онотун Владимир Устахин үлэһэт били Барахов допростому делает барытыгар амнистия оҥорбут дьоно Амнистия оҥорбут дьоно. Сүүрбэ сыллаах амнистията, 23 сыллаах амнистията, 25 сыллаах амнистията дьоно. Бу дьоно олох түһэн биэрбиттэр. Холобур ити 25 сыллаах амнистия мин төрөөбүт дэриэбинэбэр хачыга илии баттаспыттар. 500 киһини Тунгусское восстание дьоно. Ол Тунгусское восстаниены дьоннор ханыылар бытаах бандиттар били туохтара буолуо диэн. Ол Тунгусское восстание дьоно Лига наций биһиги Советскай Союзтан арахсабыт диэн гимнэнэн, былаахтанан, туохтаҕаны күннээх идиоттар 25 сыллаахха биһиги дьоннорбут да баран ону барытын кэпсэтэн кинилэри амнистиялаан баран өссө барыларыгар сааларын биэрэн ыыппыттар. Тоҕустар оттон салааҕара буоллахтарына ойуурга хатаһан олороллор. Ол биэрэн ыыппыт. Ону Босоокоҕо эмиэ хаатын биэрэн ыыппыттар. Ону Үрбэһит туһалаахха Ксенофонтовтары кытта билсэн барбытыгар чекалар саатын ылбыттарыгар Ойуунускайга үҥсүбүт суруга баар дии. Дьэ бу оннук оннук үчүгэй киһиттэн маннык хааман быдьаатылар. Ойуунускай ону бэрдэрбит. Оха. Атыгысын ылан баран, баһаалыста. Эмиэ баран. Эмиэ баран. Дьэ бу онон буоллаҕына туох уонна ол кини Ксенофонтов түмүгэр бу дьону Омуоһовы, Бараховы, Табаа Маһалаевы Саха сирин обкома 10 сыл Саха сиригэр кэлбэт гына уураахтаан. Ону Омуоһов суруга баар Сүүрбэккэ сыллаахха бастакы телевизионнай съеһи кытта тэҥҥэ партийнай конференция буолбута, ол партийнай конференцияҕа молодое молодо оппозиция баар буолла диэн ити хаабыһаптаах оппозицияларын бэйэлэрин тоҕо киирсибит оппозицияларын окойолохтоох киирсибит оппозицияларын СК-ҕа суруйбут суруга баар. Ол оппозиция дьонуттан кыаҕырда кыаҕынан оттон бу ол туохха бу Ксенофонтовка өспүт дьону 130 киһини ыппыттарыгар итини барытын ытымыахха диэн улаханнык киирсэн киирсэн барбыттар. Аны мин этиде бу гражданскай сэриигэ ити маарын эппитим эһэм кыыл баттыһаан этэ диэн. Ол буоллаҕына этээччи Холобур, дэриэбинэҕэ бу баар дьоннортон ити саа сыалын нөҥүө көрсүбүт дьоммутун кытта киһи наһаа түргэнник эйэлэспэт баҕайы диэн эппитин олох умнубаппын. Уонна Октябрьскай революция түөрт туолуутугар Хомсун дьоно оҕонньоттор Алта дуу, сэттэ дуу киһиэхэ маннык обелиск туруорбуттара өлөрөллөр сирдэригэр. Ону Говоров диэн уол киһитин өлөрбүт сирдэрэ олох хата чараҥ ортотугар турар. Биһи дьэ пионердар баран баран бу учууталбытыттан ыйытабыт. Бэрэ бу кытахпыт өлбүтүн ол кинилэр билэннэр туруорбуттар. Өлөрбүт дьоннор туруоруохтара өлөрбүт киһи ханна өлөрбүттэрин билэн буоллахтара. Дэриэбинэ Хиэбаакы Яскай бүтүтүн хамсааһынык кыттыбыт дьоннор. Ол дьоннор оттон Буоластарыгар Октябрьскай революция бырааһынньыга буоллаҕына игин наһаа маннык инники эрээккэ олорботторо буолуо буолан баран Көмө хайыҥа оҕонньору билэр этим. Биһигини пионердары хаартыска баар дьиэҕэ хосторо ыйаанан турар пионердары Курашов этэрээтин хайдах сылдьыбытын саҕа сыыйыны көмүскүү баран иһэр суолун көрдөрө илдьэ сылдьыбыта уонна эгер мин биэлэйдээх диэн хитиҥҥэ сытаммыт биһиги Курашовтар онон баран истэхтэрин тыалаабыты диэн учутабыт о биһи даҕаны сылдьыттым Кыһыл этэрээт суолун суолугар биэлэйдээх диэн тыалаабыт Тоҕо диэтэх Биэлэйдээх сылдьыбытым диэн ити Коробейниковка сулууспалаабыт дьон. Белая армия. Онтон бырааттар диэн бааллар ол иһигэр. Ол бырааттар диэн Пепеляевка сулууспалаабыт. Эбдиэ. Онтон Ксенофонтовка сулууспалаабыт дьоннор үгүстэрэ тыллыбыттара. Ксенофонтовка сулууспалаабыт дьон үгүстэрэ тыллыбыттара диибин. Ати холобур Саккылаах эҥин онно ытыллыбыт ол дэриэбинэ дьонноро испиэхтээх тааннара баар. Сөп. Аха, анаҕа дойдуга илдьиэр кэлиэххэ. Петр Николаевич Урукка Сталинградскай кырдьыгы киниэхэ дьэ сиэҥинэн барар дьытын дио кыргыз сиригэр. Ол туһунан Сиэминээн эрэ уотах сайылыы. Сайылыы нигин, аха. Аны буоллаҕына барах хаччыбытын булбатыбыт. Эмиэ строкка уһуоннаат. Сонно Ала делом эттата Сону бile тугу сайыны хайа оператор уонна Сайман диэн режиссера бар. Уонна Ньургун биһи. Рывалана о чем вопрос давай диэн фондалаах ол онон көмөлөһүннэрэн онон ыыппыта. Она тиийэ сылдьыбыппытыгар бу хаһыы буолар. Мин урут Кузьмичигэ оҕонньоттору илдьэ бара сылдьыбытым, онон Кузьмичини билэбин. Ол аатырбыт Кузьмичевскай холкуос суох. 5000 тахха киилэни биир ынаҕыттан ыыр СССР 60 сылын аатынан совхоз Кузьмичевский диэн бар. Бухоон баҕайы бэйэ диэбиппит кэннэ культура дыбарыаһыр туппуттары туох кураанах турар. Биир дыбарыас туппуттарыгар онно кытыытыгар администрация олорор. Онно биир иҥҥэ 7800 көмөлөһө иһигэр Нам нэһилиэгиттэн алта киһи. Ол өссө таах курдук олорон эрэ буолбуппут өссө төһө эрэйдээхтэр онно охтоохтообуттара. Бу мантан төрдүн икки сыллаах барбыт. Онон туран дьэ киһи ол тиийдибит. Онно хатаммыт ол онно баран көрдүбүт онно хаһа өйдөнөр тиби. Хабаатылар. Аны буоллаҕына Бүөтүн Ньукулаевтаах бу Сиэннэри дьону ҥа барыта бу биһи омукпут диэн мин бу Ланалыын бу сылдьыбыппытыгар саамай биһирээбитим диэн саамай биһирээбитим диэн детсадка детсадка бүгүн сылдьыбыт детсадпытыгар букка бары сөрү сөп үчүгэй баҕайы. сахалыы таҥастаах. Оскуолаҕа сылдьыбыппытыгар, Нам оскуолатыгар сылдьыбыппытыгар бука бары уолу кыыстын бары хахалыы таҥастаахтар. Бу бэлиэ күн буолбут. Онон хахалыы таҥастар ким да кыбыстыбат. Ити киирбитин курдук, биһи бу тылбытын эмиэ куруук хаһан даҕаны бырахпакка кэпсэтиигэ барыта онно киллэрэн үлэлээх хамсаан иһэр буоллахпытына тоҕо быраҕыллай дьиэҕэ-уокка барыта. Оттон билигин дьэ бу ороһуга сылдьыбыппытыгар көмүс күһүн ити икки сыл буола-буола буолар буолла. Аны били маҥнайгы буолуталаабыттарыгар оҕо суруйааччыта буоларын быһыытынан оҕо суруйааччыларын ороһуга иккитэ дьэһидьиуппут олор сөбүлээбэтэхтэри маннааҕы буолбуттан барытыттан арахсан хааллыбыт диэн бу тыгана. Онтон дьэ эһиилгэттэн ыла ороһулар оҕо сааһым дойдута диэн бу туох буонамнары кытта кэлэн улахан делегацияны кэлэн сүбэлэспиттэрэ. Оҕо оҕо сааһым дойдута диэн туох оҥостулар оҕо суруйуутунан ити мультикиинэлэри олору ону-маны оҥоруунан худуоһунньуктары иҥин барытын мунньан ыҥыран онно мероприятиены оҥоруохпут диэн. Ол ол онно элбэх үчүгэй кэпсэтии барда, ол буолуо. Тоҕо диэтэххинэ билигин дьэ ити оҕо барыта түлүпүөнү көрбөт. Төлө республика үбүн хаччытын барыта харыстаабатаҕына дальше барыа диэн. Биһи тылбыт хаалыы уохтаах. Биһи тылбыт курдук үчүгэй тыл суох. Мин дьэ кэпсээммин тылбаастатаары икки тылбаасчыты кытта кэпсэтэ кэпсэтэ баран. Чэ мин биир этиилээхпин ону тылбаастаан дэ. Туох диэн этиилэ. Уйбаан хааман ньалахаччыйан киирэн уҥа диэки турар олоппоско ньаххына олоро түстэ. Лахтата олоро түстэ диэҥҥэ. Ньаххына диэн. А, ньах диэн да. А, бу холута хоппа хааман ньалахаччыйан. Ону буоллаҕына Дьонум туох диэн тылбаастаатылар Иван зашел и сел на стул справа. Отон ити нууччалыы картиннай тыл диэн баар буолта. Бу олох ньалахаччыйа нэһэрэ көстөр. Ону биһи усуйа нэһэрэ тахпытына биһи кыргыттарбыт ньыыбыкубатта таххан дьүһүннүүр тылы Сүүрбэ аҕыс тылга дылы суруйаллара. Ньамаарыҥнаа, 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 ньылаарыҥнаа Сүүрбэ аҕыс тыл Онон буоллаҕына дьэ, манныкка холобур бу саха тыла төһө баайын мин бу суруйууна дьарыктанан баран син өйдөөн, билэн отон куруук хаарар тылгынан хаардахына отон ол ньалахачыан диэниттэн куруук туттар тылым буоллаҕына ньалахачыан тыл уогунама тылбаастамат. Анан дьэ Борбуев Спиридон Олегович Үөһээ Бүлүү үөрэх салаатын начальнигар тыл биэрэппин баҕарабын. Үтүө күнүнэн Дмитрий Федосеевич, Үөһээ Бүлүүлэр барыта оттон бүгүҥҥү биһиги толкуйдаах үчүгэй тэрээһиҥҥэ кэлэн олоробут. Бу Дмитрий Федосеевич оҕо сааһыттан хаҕалаан Үөһээ Бүлүү хайдах көмүс күтүөт буолбутун туһунантан сэргии иһиттибит. Оннуттан биһиги Үөһээ Бүлүүлэргэ быйылгы күһүн быйаннаах күһүн буолла народнайдарга. Оннуттан биһиги үөрэх хаалта түһүрдэҕин онтон үөрдэбит. Кинигэ диэн буолла да оттон буква диэн буолла даҕаны А букватын аҕалан барта үөрэҕи кытары сибээстээх. Дьон үөрэхтээх буоллун диэн суруйааччылар суруйаллар, аахтыннар диэн, билиэрэ кэҥээтин диэн. Оннуттан биһиги бу быйылгы күһүҥҥү сылбытыгар Виктор Филиппович Потапов СССР Россия бу хакараттан бастакынан Россия народнай учуутала буолла. Онон эмиэ ардыраан кэлиэххэйин. Оннуттан биһиги бу мин ини бу бастакы тэрээһин тэрээһин диири бу народнайдарга кыттааһын. Оннуттан Дмитрий Федосеевич мааҕын ити мэтээлин тутан көрдүм. Дьиҥнээхтиттэн бу онтон сүрдээҕин астадым. Народнай киһини народнай мэтээлин народнай мэтээлин хайдаҕын диэммин бу тутан Тутан көрдүм, үксүн буоллаҕына биһиэхэ. Металл берилер, Үтүөлээх кэнин курдук металлаах эбит, кэннэ туокка народный уонна кыһыл көмүс, чистай. боруобалаах итиннэ боруобатын барыта урулла сылдьар. Онон чыыста кыһыл көмүс мэтээллээх эбит. Онон Оту көмүс. Үрүҥ көмүс. Отон ааттыыр да көмүс күтэр буолар. Онон барыта үрүҥ да көмүс, кыһыл да көмүс. Бэйэтэ да көмүс онон хайдах да гыммыт иһин онтон арааппаппыт. Онтон Дмитрий Федосеевич биир бэйэтэ бэлиэтии көрөн хоруйааччылар оттон атын эйгэ үлэһиттэр учуутал учууталлаах народнай буолар. Хоруйааччы хоруйан туох баарын барытын умнан турар. Олортон уратыта Дмитрий Федосеевич дьиҥнээх үлэтэ атын буоллаҕа кини. Салайааччы, менеджер, чиновник, онно ол быыһыгар бу үрдээх народнай депутат, онтон бириэмэ аттаран народнайга тиийэҕэр диэри уһуйбута диэн бу биһиэхэ үрдээх холобур буолар диэн саныыбын. Киһи мин атыннык көрдүм холобура бу кини мүтүүлээх үлэһит, онон бу халхалайы үлэҕэ дьыбыт киһи үтүлээх үлэһитинэн даҕаны республикаҕа наҕараадаланар, онтон ону таһынан быыс булар үрдээҕин компьютер хуох үйэтиттэн хаҕалаатаҕа дии. Илиинэн газета хуруйан хуруйан, үрдээх киэҥник баайдык хуруйан, билигин народнай үрдүк аатын ылла, онтон киһи үөрэнэр, киһи холобур ылан хэбэбит диэн аатым, онтон хуоппита курдук буолар буллаа. Хуруйан кини үлэтин хамнастаах үлэтин таһынан киэһэ түүннэри олорон хуруйан үлэлээбит үлэтэ диэн мыһыаналыыбын, онтон баҕар отучча түөрт уонча сылынан народный блогер диэн баар буоллаҕына, оттон народный блогерга түһүнэн кириэххэ диэн холобур холобур ылабын. Үлэ чааһын кэнниттэн түүннэри киэһээни олорон блог диэн баар оннук мэтээлэнниэ кыһыл көмүһү кэтэн олоруохпут диэн оннук хэбэбит диэн мыһыаналыыбын. Онуттан үөрэх аҕатын аатыттан Дмитрий Федосеевич кытан биһиги бэйэбит эмиэ бэйэбит буолартан дьон суруйбутун таһаара сатыыбыт төһө кыалларынан. Онтон бу хаҥа бурулуу сылдьар быйыл кинигэ тахсыбыта. Оскуола олох кыһыта диэн биһиги биир эмиэ киэн туттар. Оттон биһиги Үөһээ Бүлүү бэйэбит норуотунан учууталбыт буоллаҕа дии. Ульяна Терентьевна Тимофеева бу Сэбиэскэй Союз Хаҕаттан буолуостан Үөһээ Бүлүү улууһугар үөрэхтээһин хайдах хайдыбыты туһунан кини бэйэтин илэ хараҕынан көрөн мин үс сыллааҕыта киниэхэ көрдөспүтүм үөрэхтээһин хайдыытын туһунан хуруй онтон курдук биир даҕаны этиитин көҕүрэппэккэбит таһаарыахпыт диэн онон бу курдук халыҥ кинигэни хас биирдии нэһилиэктэринэн уонна оттон биллэр-көстөр учууталлары кыратык сыанабыллаан таһаарбыт кинигэтин бурулуу сылдьар кинигэ диэххэ наада уонна оттон эҕэрдэ уһукпутун туттарабыты көҥүлэ. Онтон кииннэн тиэттэрэн өссө да элбэх үөһээ Бүлүү бары эйгэ бардыгар доруобайдар элбээн истиллэр. Дьэ бу астык дьоро буолла. Маннык традициянан, традиционно маннык көсүүлэри тэрийбит хас буолла. Бастаан ким? Төрдүс бэһис Убайа убайа эрэн диэмэ. Баскычын Максим өссө Киһи бастакы олохторунда. Тохимич. Красивля. Но ким это? Лукус, а, Лукус. Боотулу. Ол киһитин киһи тоҕону даа сүтүк сүппүт, олоҥхолоох арыылаах, ыкта шөбаайа эмиэ туоххасыы буллан ааспыта. Онтон буона хас киһи хас киһи булла ким? Бэһис син буоллук быһылах. Билбэтэ. Хас буолла? Никита Деевич баара. Никита Деевич, Дапсы, Баппаҕай, Баппаҕай, Айтерина Майтохонова, Платон Савинов. Платон Савинов. Ульяна Терентьевна? Биле, кинигэ о кини Буонча киһи. Ол иһэр Оторо бу народнай кубок киэбитэнги биһиги үөһээ Бүлүүнэн ааҕабыт. Үөһээ Бүлүүгэ икки сыл олорбут киһи буоллаҕына Үөһээ Бүлүү аппыт диэн ньыллар диэн. Сыгыньы буолла. Үөһээ Бүлүүгэ Биир сылдан ыстаста. Үөһээ Бүлүү. Амма киһи Амма буола чөккө, Матарсана Үөһээ Бүлүү буола чөккө. Онон буолара, онон буолары биллэр да Бу үөттээх умнааттар буолу бичигэ, кэпсээннэр үчүгэйэ. Аны куруук истэбин аҕайдыынна. Истэтим бу искэлэр да. Оттон кэнники туох буолаллар. Оттон уосай бу Деревня диэни чөкө аахпыта. Уонна аны өссө хас күҥҥэ аахтым буолла. Кини аахтым буолар. Көрүстүм барыта. Онон буолана атын уһуйааччы быһыытынан үрдээх ылылыбын уонна политик быһыытынан улахан салайааччы быһыытынан уонна тэрээһиннээх ылар. Манна биир улахан үлэтэ диэн бу Хабдыаскай Александр Иннокентьевичтин Тууракап көмүс күнэ диэн үрдээх үчүгэй норуоттан тахсыбыт тэрээһиннэри бүтэрэ Уйбаан Егоровичтыын кыттыһаннар. Отойдор олорон билигин тараҕанан булбатаҕа дьон уохтуур туга тэрээһинэ буолла кулуйда. Онтон киһи арый үксэ киһи барар. Онно мэһэйдээн киһи барар. Ол буолар кэмигэр оҕолор эһэллэрин дьон кэлбэт курдук буолаллар. Дьиҥэ табаҕа элэннэр мэһэйдээбэххэ да уруок көмүс күнэ диэҥҥэ кэлиэхтэрин дьон кэлэрин хааччыйыахтара да буолар. Оннук барта. Онон ол дуоллар биир ол тэрээһин салгыы бара турар. Барыаҕа диэн Онон билигин ол муоратынайдаах дьоннортон үчүгэй үөрэнэр буолбут. Туохпут кыахпыт. Онон буолана чэй бойга осенонна парахап туһунан үрдээх үчүгэй спектакль тугун сценарий суруйбута Иннээхтэн хасыохтук бара баарынан эппит киһи литератураҕа бастакы буолар. Бу күн Миитэрэй Петрович атын киһи киниттэн киһи уйбат. Дьонун ол да эдэр баҕа баарына бэркэ уйбут, оттон ол туораһына диэн тугунан бу. Кини уйбутун тугуруона бутаа буолуо. Өссө эмиэ арый уларыта Куттаналлар. Аа, били хайаан да баар буолуохтаах курдук Бүтэһик Дьиҥинэн буолана, оттон обком секретара буолан истээби туга пакаалаарын. Республика тэрилтэтигэр оччотооҕу компартия традициятынан уонна бэйэтэ устаап быһыытынан демократический централизм диэн баар. Ол демократический централизмнара Ленин кэлбит үлэ ото хойукка дылы үлэлээбит. Онон буолана демократический диэн тыл баар буолла, демократия баар буолла. Аллара өттө барыта партия мунньахтаах, хайа куоластаах, демократия баар аллара таһымҥа. Онон буолана обком баарыта уһун олоруллар. Хака аас тэрийэр аалтара биир сыллаахха Декабрьга Сталин тэрийэр аалы чуоккай кыайбатах. Тууран наркомана халал. Күбэ икки сыллаахха тохсунньуга тэрийэр. Ону уже указ берилди. СИК указа. Осаждение кускаахсыр ди. Эме ааста. Тойокка обком утарар ди. Местная власть против диэннэр аардыбаттар. Онон ше күүһүнэн обком буолан талыллан баран ону региментациялара биир курдук ааспытын кэннэ билиммиттэрин кэннэ обком быһыытынан билиммиттэрин кэннэ ити туох муус устар күнүгэр манифест о создании Кавказа таһаарар Барахов уонна туохха СК-ҕа туохха таһаарда үөһэ Сталиннаахха обком сөбүлэһэрди. Дьиэтин кытта 5 күнүнэн уже бэрт манифест о создании Кавказа указ тахсан Онон буолана Барахов оруллаа чуоккай уонна туох кэлбэх буолуохтаах, хаасыр баар буолуохтаах диэн эппиттэрэ буолуо мунньах ким гары Дьома действие оҥорбут киһи, дьайыы оҥорбут киһи, кредитин ылах талан оҥорбут киһи чокко бараҕа буолар. Ону дьон бачааҥҥа иһитирэ дьэбэхэ диэллэр, бу дьэ мелочанар буолар. Дьон мелкай дьоннор тойон булааллара дэһэллэрэ куһаҕан. Хаамай бараахып тугу үчүгэйи тугу действие оҥорбута диэн обком буолан, обком согласиетын биэрдээри. Хаам ол эриитэ. Ону ким да оҥорботох буолар. Кини оҥорбута. Оҥоһук да оҥорботоҕо, ойуускай да оҥорботоҕо. Онон обком буолан, обком ааттан согласие биэрэн хакаасыт тэриллэр. Ону уонна биһиги да чуокканы этелик. Хайаан этиэххэ наада буолар буолу. Дмитрий Федоровичтан этэ дьыларга чуокканы бу именно заслугата баар диэн маннык чокка дьоҥҥо киирэр. Ол переворот оҥорбута диэн токуйдуулар. Онтон ол туохха анаан оҥорбута ону тугу сиспитэ диэҥҥэ эридиипэххэ диэн, өйдөөбөххө диэн. Онно ичинэнэн тураммын уосканан бу үрдээх дьон көстүү барда, үрдээх истиҥ көстүү барда, барытын иһиттим. Уонна оттон бэйэлэ киһи быһыытынан үчүгэйин махталлааҕын көрдүбүт, иһиттибит, оту бары да билэбит. Федосеевич үтүөтэ үөһээ бүлэргэ буолан була. Көмөтө ньымата диэн, сүбэтэ-амата. Онон буолана алгыы үчүгэйдик үлэлээ-хамнаа, Өссө элбэх айымньы таҕыстын, билигин даҕаны сурулла диэн буолуохтаахтар диэн таайабын. Уонна оттон отуйун дьоҥҥо тарҕаннын киэҥник саха тыла сүппэтин, сүтэ хаалбатын, дьон умнан аахтарын. Итини барытын тураммын күтүөппүтүгэр Үөһээ Бүлүүнү ааттан бу махтал уруккун туттарабыт. Ааҕан биэрэбин дуо? Ааҕан хордонор. Да. Ойдаах уонна үрдээх приятель. Просто түшүөтүм бар. Бу презентация буолар кинигэ. Чөрөк күнэ буолуохтаах. Син мунду Алексей Бурцев пулибут. Ону ана бэйэм бэспилүүр. Ол кинигэни билэҕин. Уонна улуусаахтан бу бачча улуу киһи кэлбитигэр диэн үөрэн тураммыт доктор идэ быһыытынан идэбитинэн туох бэйэтин сынахсыгын аччыны бэйэм уонна үгүдү таарыччы дьэккэ таарыччы манна биһиэхэ биллэр дьон олороллор бу Максим Семенович Лугап Лугап эмэн буола манна эмиэ атын үлэһин туһунан үлэлэһэр киниэхэ билэхтиибин уонна аатырбыт худуоһунньук Федот Гаврильевич Макаров диэн бу эмиэ Барахов таах тохтон эмиэ уйбаҕа буолугун эмиэ кытыгастаах онно ким Наумов туох баар киһи аатын бата билиэн биэрэн бу киһи бу киһи диэн онон смехтээһин абылайда үчүгэй хастына хастыны уона бу музейбыт табалаахха тулуналаана масыргына маны неги турартаах уже ааттын улун барытын онно оҥорбут бу художникка бу бараах Георгий Алексеевич Степанов Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин баһылыгын сүбэһитэ кэлэн олорор уонна Петр Михайлович Кардашевский Үөһээ Бүлүүтээҕи Компартия икки секретарэ Дмитрий Федосеевич үөрэннэхтэрэ. Уала кэнниттэн кыра буолбут оннай буолар. Дмитрий Федосеевич кытта биһи бииргэ үлэлээдьиэппит. Манна тоҕорохто билбэккит буолуо. Тоҕус сыллар саҥаларыгар онно управление начальнигын үлэлээдьибитэ. Онтон ДХС управлениетын онно көрсүһэн кэпсэттэн талта кэпсээнэ ипсээнэ үчүгэйэ Никита Дөрөсов уруйааччы киһи уруйааччы буолуох киһи курдук оттон биллэрэ тоһоччоттор Уонна биир тугу өйдүүбүн. Дьэ ол оҥорбута үлэлээбитэ элбэх. Эрэ биирдэ маны мин олох хаһан даҕаны көрбөтөх тугум турар. Тиэхиньикэм бу ити туохтар дьаһалта кэннинээҕи ити билэр гараж иннинээҕи туохха итиэркэ дьаһалта кэннигэр площадкаҕа. Дьэ киһи баҕа көрүү-истии баҕа буолар. Туппалаана Кытайскай мини-трактор кэлэн. Онон то кини маҥнай аҕалбыта уонна то Кытайга бара сылдьан туһунан Үрдээчи кэпсээбитэ. Онтон билигин балаана Кытайскай трактор ыалы көрбөккүн. Бары Кытайскай трактордаах. Биһи биирдэ көрбүтэ 6 тыһыынча 700 тракторы. А вот, Ол хаһан это был. Аны туран Аны туран Миитэрэ бастакы кэлбит трактордара хайгыыллар тимирэ үчүгэй этэ диэн. Кытайдары киитэридери бэкколон бастаан үчүгэй ыыттахтар этэ. Атыҥҥа быһынар диэн билим буола тимире куһаҕан буолан эрэр. Ол хыратын түөрэлэр. Оннук буолар. Эбэтэр ытын түөрэллэр. Бэйэм аамманды тракторы ылбыты иттибит. Бу трактор РСБ-ти гына хөп түбэһэн дьоппор кинэн түбэспэт. Туга болтука. Оны боллаана күллүлэ. Барыта хэвеске трактор. Онон буоллаҕына Ону мин бу хостехника үлэлиһитин ыскылаакка эти пресс-краннара бар туох туга хапчааһын игин туһуна маннык ол онно онно көрбүт трактордыр каталога каталога ол биһи уордахпытына ты восемь диэн ты двенадцать диэн трактордар бааллар биһи колгуостугар аҕаҕа ону ону буоллаана Ол бастакы трактордарын былыргы Саалынска трактор. буоллаҕына Үрүмэскэ тракторда. Ол ону Аммадайга аҕалбыт трактордарбыт оннуктар этэ. Барыта өйөскө. Оттон билигин дьэ атын элеменнэр боҕо киирбиттэр дии. Кабина Анарааҥы туох бар Ото ол оҕонньор туох диэбит бу гужевой транспортын бу хэри кэнниттэн манныкка көһүөхтээхтэр диэн. Ону бу мундукка били Хрущев коммунизмы түргэнник тутаары улахан тракторга көһөрбүтүн кэннэ били барытык манна кытыйа быраҕыллыбыттарын бэлиэмэлэннэхпинэ онно арыйап көрөбүт. Ону туох баардара барыта. Ону Дмитрий Алексеевиһы дьэ хамаандаламмын туох алтарбытым. Туох итийдэ. Ити тракторга точечнай выс туга сиэйэккэтигэр дылы барыта бар. Ол барыта аны барыты көрдөххүнэ барыта эбиэскэ. Ону онтон хайыннылар даҕаны илэ билигин араска барыта киирэ бар. Аны оһоҕона Дмитрий Васильевич Биһиги чугас да буолан буолуо, киирэн чайдыыр этэ. Онтон Николаевичын элбэхтик испитэ. Онон буолан народнай уруйааччы буолбутугар өҥөлөөх үрдүк буолан турар. Хаппыт. Чайда потом була баар була хоҕат. Өргөн буолугут. Аны буоллаана дьэ бу өссө убайбы курдук ханыы киэбит өссө үчүгэйдик суруйдун диэн бу бэйэм ааптардаах хомуйан оҥорбут Үһээ Бүлүү сирин баайын туһунан кинигэни ыйа уунабын. Үһээ Бүлүү сирин баайа барыта бар. Уонна итиннэ сүрдээх улахан дьоннор ыстатыйалара бар, чирээйэхтэ аҕалаан уонна саамай манна үтүөлээх киһи Антон Чомчоев кэлиитигэр ким Василий Афанасьевич Михайлов диэн Түллүкү киһитэ кэлэн киирбитэ. Ол онно анаммыт ити кинигэ. Уйбаан Бурцевка анамматах иннидэ. Уйбаан Бурцевка туга бар, буруга бар. Онно кэлэн үллээ ишкүбүтэ. Онно туох Миин бу Наумов итирик олорорун тоҕо икки чааһы быһа көрдөрөбүт диэн Хайыкка туох өрүбүт Онно олорор дьоно Чыычаахап мин итирик сылдьыбыппын биирдэ көрбүтүн дуо? Оо, хайгылааны итиригин көрбөтөҕүм. Уонна Олох итирик олорор киһини. Билин дьаһалтаҕа үлэлэтэ сылдьаллар. Ото били аастаах сиэннэр ото үүрээ аспакка үлэлэтэ сылдьалларыттан махтанабын. Онон кыратык туһалыым быһыылаах. Улин бу Баһылыгым хадаанньатынан быйыл кинигэ таҕыста. Үөһээ Бүлүү нэһилиэгэ үүнүү хайдыы буолунан диэн. Оттон манна эмиэ хомуйан оҥорооччу уонна ити Галина Алексеевнаны кытта холбоһон ото бу оҥордубут. Онон манна Үөһээ Бүлүү нэһилиэгин туһунан историческай иһитэ хаартыскалар уонна айымньылар бааллар. Онон баһаалыстыҥҥыттан кинигэ кинигэ туһаныы диэн бэлэхтиибит. Бу баһылыгым Максим Филиппович Силигиянов ити бириэмэтэ хоххолор кыайан кэлбэтэ. Онон эҕэрдэбин тириэрдээр диэн бу бэйэтэ илиитин уруйан ити. Оһуобай буочардаах Онон дьэ кини аатыттан эҕэрдэбин тириэрдэбин. Онон өссө даҕаны инникитин этэҥҥэ өйдөҥҥүн сахаҥ норуотугар ото бу кинигэлэри курдук кинигэлэртэн таһаара тур. Отон башы уосайынан киһи утуйбака кинигэтэ эбит этэ. Бу дэриэбинэ барахсан диэн. Уонна ото мин иккис кинигэни ити Били бэйэҥ бэлэхтээбитиҥ да быһыытынан турук уонна тыа диэни ааҕан турабыт. Онон чэ эйигинэн киэн туттабыт уонна оттон инникитин курдук үлэлии-хамсыы өрүттүөн уонна дьиэ кэргэҥҥэ ордук киһи буолун. Мин буоллаҕынаттан бу Миитэрэй тэһин билэбит, балачча элбэхтээһин гынан бииргэ үлэлээбэтэхпит, түбэсиһин бииргэ үлэлээбэтэхпит. Оҕунан баран кини сельхозка үлэлээбит, эмиэ сельхозка үлэлээбит, кини Барахапка үлэлээбит, эмиэ Барахапка үлэлээбит, оҕунан ол туохпута үлэбитинэн кыһын алтыспатахпыт, оҕунан иһин биир курук кэлэ-бара көссө, курук туохтуу кэпсэтэ сылдьан киһим Онтон биирдэ оттон бэйэм да соһуйдум, арай Деревина барахсан диэн кинигэни тааккыбыт үһү, оборбут үһү диэн буолла. Бэйэ да хаһан суйбуппаҕан диэх курдук санааммын дьону ыллым а. Халыҥ баай кинигэбит хайа да онно арай биһиги биригэдьиирдэ сылдьыбыппыт барыта баар эбит. Ити туох баар ааттар ити баар дьоннор барыта ити мин үлэһиттэрим этэ, мин онно как раз туохха биригэдьииргэ сылдьыбытым Намҥа. Онно ол сырыттахпына ити случайдар буолбуттар курдук этэ гынан баран, ото килиэнэ арый кэлин буоллаҕа, миэнэ ото ити туохха гин курук постоянно ити нака ол биһиэхэ туох буолбут этэн дуу месткомнуур этибит курук дьэ постоянно ити ол кими месткомнааччы хайаан да ким Өлөксөй Өлөксөй курук түбэһээччи эрэй буолааччы курук дьэ ол ити ол Машаны кытта буоллун ким Баһылай Степанович буоллун дьэ бары онно аппытар олоролоробут дьэ ол киммитин Өлөксөйбүтүн месткомнуу туохха саппыкы биэрмэтэ барахтыбыт вот онон боорууна дьэ ону ханаатым хата хата баани бу ото мин сылдьар курдук этим диэх онтон балаакааччы кинилэр гэмиэ оннук дьэ курдук били туох курдук кэлэн аҕабыт эбит үөрэтэн кээспиттэрин вот оннук барбыт эбит вот ону этэн турарым оттон бу дьэ чахчы ити кинигэтэ лаппа үчүгэй вообще да кинигэлэрэ барыта үчүгэй ол итингэтэ эрэ буола баара да дьэ лаппа тылы-өһү билэр эбит Итинник элбэх үчүгэйдик сахалыы үчүгэйдик саҥарар киһи ахсааннаах быһыылаах. Били оннооҕор уйааччыларга да ити кинигэ баата таһаараллар туох баара барыта сыыһа уйаллар. Илийбит диэни инчэйбит дииллэр. Бу хайдах онно саҥарыахха сөбүй? Аны буоллаҕына дьэ кырдьык туохпут сахабыт тылын дьоннорбут сүрдээх түргэн буолсу быһыылаах умнан эрэ курдукпут. Мин аҕыйах хонуктааҕыта Ороһуга бараммын сиэннэрбин көрөммүн икки-үс нэдиэлэ буоламмын дьэ баһым быста сыһан кэллэ. Дьоннорбут оскуола тиийбитин бары ньуччалаах Бахан оннааты биитин ньучча хуаалла ороһуга. Дьоннорбут бары ньуччалаах араллар. Ол иһин буолла дьэ ол үс нэдиэлэ тухары оҕолорбун дьону хахалыы хаарын диэммин дьэ ол детсадка дэһдэр кими саҥарда сатаатым, оскуола сылдьар оҕолорбун саҥарда сатаатым. Хата ол барбытым кэннэ баҕайах хонуктаата ол киниитин дьэ хата оҕолорум лаппа хахалыы хаҥарар буолбуттар диэн үөртэ эбээт тоҕо. Онно иһин тугу эрэ аҕыйах туохтаабыттан быһыылаах. Онно билигин буоллаҕына ити дьонун хахалык тылыгар улахан туох буолла быһыылаах. Нууччалыы таттараҕа. Этэн тураран биһиги бу Иһэр дьонунан комиссиянын ааттарыттан Биһиги буоллаҕына бу Дмитрий Федосеевичтэ ото туохпут идиэйэбит оһо уонна Сталин боппуруогар бэйбит анаат биир. Онон буоллаҕына бу биһи партиябыт рекомендациятыттан бу Петр Михайлович иккис секретарь. Ньүөнэн бу быйыл тахтыбыт юбилейнай хата ЯССР 100 сыла юбилейгар тахтыбыт мэтээли туттары бу көҥүллэр. Bronza. Olur көмүс, үрүк көмүс бронза oldu onda. Ha? Эргитиллэри булуна. Уонна буоллаҕына бу комсомол оппун диэтик. Онон баран дьэ бу Үһэ өлө комсомолун туһунан эмиэ Галина Алексеевнаны кинигэ таһаарбыппыт. Ону дьэ миэхэ бу комсомол диэн тугун өйдөөтүн диэммит бу кинигэ. Мен Аммаҕа баһылыктыы сырыттахпына туох оччотооҕу одноклассникым бииргэ үөскээбит табаарыһым Комсомоллар диэтэбин эрэ куотааччы уонна тахсан иһэн секретаршаттан ыйытар үһү. Ити тойон туохтан настроениетын түһэн комсомолларга киирдэ Сөпчү күндү доҕоттор, бүгүн бу Дмитрий Федосеевич дьэ үлэлээбит сиртэн Сидор Барахов аатынан сопхуос исписэлиистэрэ кэлэн олороллор. Дмитрий Федосеевиһы Саха Республикатын норуодунай суруйааччыта буолбутунан үстэ төгүл эҕэрдэлиибит. Оннор ааттарыттан, Бараахаптар ааттарыттан. Билигин Бараахаптар баарбыт элбэхпит. Бу Федосеевич биһиги дириэктэрбит буолла. Уһун үөскэ былаастарынан холкуос баарын баар эрдэҕинэ уһуннук үлэлээтэхпит. Мунна урут эдэр сылдьаарын Арбаев диэбит, сүрдээччибит. Улахан улахан Оройуону оройуон Үөһээ Бүлүү оройуонун бастааччыбыт. Онно бу Үөһээ Бүлүү дьоно эһэргэтэ олох уостарыттан түспэт ааттаах үүрэ сылгылар бааллар этэ. Бу кустук диэн бэрти кэтэх ата баар этэ. Уонна Эҥинтээбис Бүөтүр ата Сүүрүк Тураҕапка. Мэник Мэник. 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 Уонна Маҥаарба диэн Маҥаара пони үрдэр аттаах этэ. Уонна Точка диэн оруһулар. Точка диэн оруһулар. Уонна Ураник диэн олох инник кимиэхэ ханнык такка биэрбэтэҕэ. Уонна Барабанньа сиэрэ, Эһэни сиэрэ диэн. Онон дьэ ыһыах буолла даҕаны дьэ эрдэттэн бэлэмнэнээччибит. Профессиональнай баайааччылар иһин ботах буоллаҕа. Аас маайыттан мин устартан иһин баайан барааччыбыт. Тулгумдаҕа төһөлөөх элбэх киһи кэлээччини. Ону оттон үүрүүнү барытын бу Барахов совхоз Дмитрий Федорович салалтатын оттон биһи үөрүү хамсыыр. Уонна специалист Кини бэйэтэ зоотехник, Аммастан онтон кыраттан хаҕалаахтар. Хаҕалаан онтон директор буолар, министр буолар, зампред буолар. Ону олору ханнык бырааттыы хаһаайыстыба боппуруостарыгар сүөһү иитиитэ буоллун, бурдук үүннэриитэ буоллун, элбэх оҕолоох ытыһыы буоллун, барытын досконально билэр мин кини бэйэтэ агроном буолбатах буолла. Билэр дьону баалгы болбаары баалын билэрэ буолуо. Уонна хаарбах эбит. Хайдах сири хорутары, сири хорутары билэҕит да? Ол кэлэ ханнык үлэ барарын, төһө хантыбытырдаах гына бурдук ыһары, эҥин барытын онтон Федосеевич солуо сүүтүтүлэр. Элбэхтик үчүгэ амал киһибин. Онно сүүрүк көрдө көрө билээччи, бүнтээх бүнтэ дуһуох бу диэн. Төһө да ааспытын иһин холобура элбэх үлэ ыытыллыбыта. Оту биһиги үгүстэр сахалар мин даҕаны мин били олорбут сааһын эрэ киһи буолан алтын киһи сылдьабын олорбут олох ити Федосеев сөппүтүн курдук урукку олоҕум барыта олорон ааспыт олоҕум барыта үчүгэй. Куһаҕаны тоҕо эрэ муннан кээһэбин. Үчүгэй эрэ хаалар. Онон холкуос саҕана отут бииргэ үлэлээтэхпит дии. Анатолий Хорович, Мустафа Иванович буола, Федосеевич дириэктэр, Васяхов Уйбаан кэлбэтэх, дьэ мунньах бөҕө, мөккүһүү бөҕө, бурдук үүннэрэн сүөһү бөҕөнү иитэр. Кэмҥэ сүрдээх үчүгэй кэмҥэ үлэлээн ааспыт эбиппит. Онтон бу айымньыларын Бастакы кинигэтин мин куоракка үлэлиэһинэн мин дьэ дойдубун бэйэм дойдум сах баҕайым ол сыһа. Би кинигэтин аахтым. Олох киһи ахтыбыт дойдуну ахтыбыт оҥор харахыттан уу хаар баһа ааҕам. Били хайда эрэ уочарат диэн баар, хайда көр-күлүү курдук дии. Ол гынан баран барыта баар дьоннор Титиитэбит Уйбаан туһунан эмиэ уһуйбутун наһаа үчүгэй. Киһини олох хараастан ааҕар. Уонна ити үксэ улуура биһи билэр геройдарбыт бу кэмҥэ истиэн наһаа үчүгэй бу эми кэпсээн. Иван Иванович Арай Харытыанап диэн самый главный Биир прототип баар дииллэр, тырымныгар диэн ону ким буоларын кыайан баһарбакка диэн. Били курданарбыттан алара ким миилэ диэбитин Онон тон быйыл Намнарга улахан үүйэлээх ыл буолла. Бу бу сылга үктэнэн бараммыт бу иккис киһибит күтүөппүт биир дойдулаах Дмитрий Федосеевич норуодунай суруйааччы буолла. Бу иннинэ ыһыахха кыыспыт Феодосия Петровна ол иннинэ Саховдина буолбута уонна Оттон Ангелина Егоровна олох дьиҥнээх нам уонна оттон эмиэ нам Петр Николаевич. Онон оттон арааһын тахсан үүнэ тураллара буолуо. Иван Иванович билигин да кадрдар бааллар дии. Онон билбэт киһи. Онча уонна Нууччаттан эҕэрдэлээн баалаахтар элбэхтэр. Биһиги аратты да быһыла, онон намнар ааттарыттан бу эҕэрдэ уруккутун уонна эмиэ бөлөхпүтүн туттарарбын Миитэрэ Федосеевиһы биһи олох мин эдэрбиттэн алтыспыт дьоммут. Кыраттаах аҕалаан ойон буолуор дылы. Онно буоллаҕына маҥнай кини нэһилиэк маҥнай нэһилиэк иһигэр этэ. Мин буоллаҕына ол кэмҥэ миигин туох партия кандидатынан бэлэмнээбитэ. Бастаан кандидат дии сылдьаҕын партияҕа. Онно оччоттон баччааҥҥа ыла мин кимтэн дэҥҥэһэ уох тыл этэр идэлээхпин онон биир мунньахха хайдах эрэ партияны критигэ оһоҕус хаҥаран кээһэммин Аркадий Николаевич диэн парткомнаат эбит. Онно ол оччо сөбүлээбэтилэр быһыылаах. Ону Дмитрий Петрович эттэ. Эн миигин өһөккө эттиҥ. Онон баран Итини хомуньуустарыан иннэ мунньаххайан киритигэри уохтааххын этэ. Атаак эппитиҥ уруогун эһэппит. Ол курдук онтон дьэ бу хоппуоска производство директорынан билиһиннэрэн Кулбаси Викторовна үрдээх элбэх элбэх ыллаах оту ыстарбыта билигин хоппут холобура. Киирбэ ону отторон сиилэс баугар хараҕынаттаах элбэх манна элбэхтэр туох да дьахайдаах Ахуо баҕана отделениетыгар ынахтан иккилии тыһыынчаттан тахханы ыйбыттара. Онтон кэлин ол араас салалтаҕа барытыгар иһин кини халайааччы быһыытынан мин киниэхэ үлэһит быһыытынан үлэлээн кэллим. Онон бу кэнники сылларга эмиэ оруобуна бу Буквально айахыллаахха тимин ватсапка хуруйа идэлээхпин онон була бу. Буквально айахыллаата Алексей Петр Николаевич министргэ олордоҕуна ровно бу Кардашевская кеми Антонов Турены Александр Андреев Александр Ивановны ыҥырталаан мунньахтаабыта. Киниэхэ Алексеевка мунньахтааммыт ити самопроизводство программатыгар киирэн ол программа бүгүн үлэлии турар. Ону кини бу халалтаттан барбытын иннигэр эмиэ бу улууһун тыатын хаһаайыстыбатыгар үрдээх көмөлөһө диэн киһинэн билинэбит. Онуттан биир сөбүлүүм диэн маннык кэмин Педосеевичтэн элбэхтик интириэһиргээн диэн Сталин туһунан истибит. Ону бэйэтэ билэр. Ол иһин дьэ мин дьиҥнээх кирдик хайа да балаһыанньаҕа Сталины өрө туппут киһибин, кинини кини кэмигэр кулуспалаабатаҕым, билбэтаҕым гынан баран бу батсаапка суруйарбан дьоннор билэллэр. Мин аҕам тот бииргэ төрөөбүттэрим аҕалара Дмитрий Уйбаан диэн киһи кыһыл үлэһит туох биригэдьиирэ 50 сыллаахха ыалдьан өлөн хаалар. Ол өлөн хаалбытыгар түөрт оҕолоох мин оччо суохпун бии ханаска төрөөтөҕүм. Түөрт кыра оҕолордоох түөшэ хаалан хаалар, оҕотоҕун эрэ ол кэмнэргэ биир сыллаах. Онуоха дэтэллэр бу Настаа барахсан хайда оҕолорун иитэлиирэ буолла диэн. Онуоха буоллаҕа ийэм этэр буоллаҕа туох диэн. Сталин баар хоргутан өлөрө уһуга дии. Точоттон баччааҥҥа диэн интриганнар бааллар, ол аҕабыт татын аа диэн күлбүттэр эбит. Ийэбин аҕалара татын ээ дии. Тугунан ба ийэм хасса олохпаа мэххинэ то хайаан да ол дьону кытта баһаасыбыт буолуохтаах, миэхэ эппэтэҕэ эбит. Онон хайдах эрэ ол хаҕаттан мин Сталин диэн өйдөбүл миэхэ маннык дириҥнээн хаалбыт уонна кэнники кэмнэргэ бииргэ үлэлии сылдьаммыкка элбэхтик Дмитрий Алексеевичтэн Сталин туһунан элбэхтик истибитим, элбэхтик кэпсээччи, ити кэпсээним барытын билэбин онно. Ити Бараахап туһунан дьэ миэхэ элбэхтик кэпсээбитэ, ол эмиэ Бараахабын дьиҥэр мин хойукка улаханнык били өйдөөбөт этим. Баар революционер, революционтан ол именно киниттэн кэлин ити үлэлии сылдьаммын. Бэҕэһээ иллэрээхин буотах билбэччэ сыллаахтын ылан арааттыы. Үлэлии сылдьаммыт Трояшиги да сылдьыахтын кэпсээн Бараахап туһунан олорон билиҥ өйдөбүллээхпин. Уонна киниэхэ ситэ сыана бэриллибэккэ сылдьарын эмиэ билэр. Холобура, Ойуунускайын буоллаҕына, Саха театра кини аатынан баар, өссө порт ааттанна, Омуоһап аатынан СБПУ баар. Бараахап аатынан это бу Владимир Евгеньевичтиин ити Ягосканы, Яготууну туруорса сатыыбыт даҕаны чэ кыаллыбакка сылдьар. Уонна то мин бэйэм санаабар ити Паяркап даҕаны оттон киһи бэҕэни хака бэҕэни өлөрбүт киһи буоллаҕа диэн. Дьиҥэр ол Паярка уулуссатын оруобуна Бараахап да уулуссата диэн кэбиһэр буоллар туох куһааннаах буолуо этэй? Кэмэлдьи суруга кире мунньахтар. Холобур онтон дьэ ити оруобуна өссө баар куруу ити Куруйабын даҕаны мунньахха да тыл этэбин, дьиҥинэн, илин эҥээрдэр, оттон баар Федосеевич баһар өһүргэни илин эҥээр киһитэ, ордук Бараховы өрө тутуохтар эбит. Ити амнистия тэрийэн, хорохтор баас идеяны өстөөхтөр балахтар буолла. Арсыын табаар кутуу чэй туһугар сылдьыбыт дьоннор, онон ити Барахов аатын иҥэрэргэ үлэлэһиэхпит диэн саныыбыт, Малышкин эппит кинини оруобуна эһэтин ити туохтар Уус Алданнар иһин ити холобура Ил Түмэн иннигэр турар баар бут памятнига. Күлүмнүүкүнэ бар дии. Табараха кына баҕайахыллааҕы турда Онон ити ким хайдах кылаасына кыбытынан ону трактовкалаан, онну хэптибэһэннэрин ити оҥорон кэһэллэр бар. Онон миһана бар ити Бараховы таһарыгын Дмитрий Федосеевич туга кини уобараһын биэриитэ эҥин туох да сүрдээх үчүгэй уонна ханнык атын да уһуйааччы Барахова ол Егор Ильич кирдик Алексеев бэккэ уһуруйан итинник өссө биһэ өйдөбүллээх хаалан оҥоруо билиҥҥэ дылы уонна кэнники атын суруйааччылар ол Федосеевич кэнниттэн суруйбут иҥин тыл эппит даҕаны өссө билигин ити ким эрэ диэн киһи баар дии олох Ханнык ким эрэ киһи баара. Хуруйар аҕай, таҥнары хуруйар киһи баар. Хотуһу хабааннаах киһи. Ким эрэ диэн баар буолла? Рожин. Лазар Рожин. Олох тибистиэри хуруйар уонна лиэбидэхтээх хайҕаан хуруйар эссе. Оннук киһи эмиэ баар. Онон мин бөлүүн сарсыарданна кэлбитим, онон хаҥастан бараммын ити киирдим, онон ити туохтааҕын туодуһуох кэллим да буолла. Дмитрий Федосеевич көрсүөхпүт дии саныыбын. Тоол манна куруук баар киһи. Балаҕаннаахха үлэлээбит, хамсаабыт, онтон тирэх ылан үүммүт киһи. Онон буоллаҕына өссө билиэтиэхпит, онон чэ билигин киниэхэ биир туоһаммын эрэ Бүгүннэн бүгүн буолан Дмитрий Федосеевиһитон бары сүбэри эҕэрдэлээтигит, бары иһиттибит, көрдүбүт, билдибит. Ол эрэн мин бүгүн бу Дмитрий Федосеевич эдэр дьоҥҥо, хаҥа үллээн эрэр дьоҥҥо салайааччы быһыытынан хайдах этэй диэҥҥэ кыратык бэйэм санаабын этиниэхпин баҕарабын. 1974 сыллааҕы туттан бары оччотооҕу оскуола оҕолорун курдук биһи дайааркалыы тахсыбыппыт. Дайааркалыы тахсарбытыгар Дмитрий Федосеевич биһиги баар-суох кэтэһэр, эрэнэр, күүтэр, баар-суох биһиэхэ көмөлөһөр зоотехникпыт этэ. Эдэркээн баҕайы уол. спортивнай таҥастаах уонна спортивнай бэргэһэлээх буолааччы, тутуннаар төбөтүн дүлдүөр уунаһыдьыр буолааччы. Биһи кини кэллэҕинэ олох туох эрэ кэлбитин курдук санааччыбыт олох. Бэйэбит даҕаны алдьархайдаах куһаҕан хотоҥҥо үлэлиһиччибиппит, оннуттан барытын аачы осынан билиинэ этиэхпин баҕарбаппын гынан оччото үлэлээппит. Онно икки эдэр этибит, уонна атыттарбыт били үчүгэй хотоҥҥо үлэлииллэр этэ. Биһи икки дьоллоохтор. Наталья Ивановна кытары иккиэн онно түһэн хаалбыппыт, уонна икки эмээххиннээх этибит. Ханаабыт наһаа түһээччи, хотоммут буоллаҕына ууллаары турар, аны дьаһаҥа хотон тутабыт диэтилэр, ону туттулар. Иккиэн онно үлэлээн үтүөлээх буолбут. Оттон буолан хаҥа хотон туттулар дии баран сыбыыгыт, ити хотоҥҥо киирээт диэтилэр. Биһи буоллаҕына халлаан хараҥарыар да баран сыбаа да баара ирдээхтэр, үөрэ-көтө, онтон ол хотоммут аны саппыкы фермата көтөһөн көһөн киирэр диэн буолла, то биһиэми эргэ хотоммутугар халааллыбыт сөп. Ол дьон дьон Наталья Хименевнен буоллаҕына улуус улуус депутата Хүбү биэс ынахтар бары төрөөтүлэр. Ыа да ыа, мин хүбү биэс ынахтаахпын эмиэ биэс ынаам төрөөтү. Мин буруйум буотах куһаҕан үлэлии киирбитим, ону мин иннибэр үлэлээбиттэр, хаптардырбатахтар диэххэ. Онтон булаана оччолорго дьаххайын кыһыл муннукка мунньах буолар. Дьэмиигэ куруук мөҕөн тахсаллар. Эдьиийиҥ балаҕанна хаатырбыт дайарка, эн буоллаҕына ити былааны тохтуҥ, бу былааны тохтуҥ, иччэ-нааҥ төрөөтө, бачча-нааҥ төрөө. Мин була куру барыахпын баҕарбаппын, ону булгуччу барыахтаахпын диэн бараахтыбын, бүтэһик кирэхтибин уонна бастакытынан куотан таххабын. Тоҕо куру мөҕүллэбин, хара уулаах тахсабын. Онтон бу турар, тутан турар кумааҕым, дьэ оҕо историянан аҕалбытым эптэ. Уонна үйэбэр олох били портфолиом бастакы хырыйа сылдьар аатым кэнниттэн. Бу манна чүөп аты курулла сылдьар. Аны Владимир Федосеевич буолаан өссө туох нам бригадатын месткомун председателэ. Оны буолаана булдук теорийбут үчүгэй байдык. Товары Гаврила Варвара Ивановна ССКП үһүбэр бэс соскоталыга бэс хоруктааҕы былааҥҥын 116 бырыһын толорон бастыҥ миэстэни ылбытыҥ иһин диэн. Бу мин бу маны ылан бараммын үрдээҕин үөрбүтүм олох. Уонна олох кичи билиҥҥээҥҥэ лидьэ дьон эптэ. Ону оттон бу Педесевич араҕас умнан кээспитэ буолуо, оттон мин буоллаана куруук дьоҥҥо оҕолорбор эмиэ наар кэпсиибин. Хаһан даҕаны ханаҕытын түһэримэҥ диэн. Үлэ буолан баран ыараханнардаах, ону иһи хайаан даҕаны бэйэҕит санныгытынан, бэйэҕит толкуйгутунан уонна сүрэххитинэн кыайыахтааххыт диэн наар оҕолорбор үөрэтэбин. Урут. Онон бу бастакы ылбыт, үлэҕэ ылбыт Ленин төбөлөөх кырааматам олох билигин даҕаны олох наһаа убаастыыбын, тоҕо саараабыт иһин диэмэҥ оттон саһардаҕа диэбэх. Сааһырдаҕа дии, бэйэм да сааһыран турабын. Онтон Дмитрий Федосеевиһы кытары чотту үлэлээн бүтэн үлэли үөрэххэ бардыбыт, мин Ороһуга үөрэҕэр бардым. Кэлэн бараммын Ороһуга түөрт сыл үлэлээтим. Кини буоллаҕына эмиэ Бараховар илдьэр. Ото көрдөхпүтүнэ куруук этэр дьэ бу мин кыргыттарым диэн биһигини олох өрө тутар, игин кэпсэтэбит, хайыбыт. Онтон түөрт сыл үлээбитин кэннэ аны Лумо диэн тэриллэр диэн буолла. Луган ориентированный отряд элбэх сыллаах отыһар. Аны миигин онно бригадир буолар, салайааччы буолаҕын, начальник диэн буолаҕын диэтилэр. Отон ол туох үлэтэ баарын диэн толкуйдаатым, оттон элбэх сыллаах от ыһыы диэн этиһин, онон манан истэр этим, наша билбэт этим, чиэн этим. Онтон буоллаҕына, үлэһиттэрим кимнээҕи буолар диэки 11 трактор уонна 11 трактор истэллэр. Дьэбэдэ, барыта дьээдьэлэр. Олору кытары дьэ мин ити оруһар ыытынан, Харбалаах илинэн, Тамалкаанынан эдэр, оччолорго эдэрбин ба, кыйдьабын ба, ханна барыахпыный, аны буоллаҕына алдьархайын ирдиир, нэдиэлэтээҕи былаан биэрэр, баччаны гыныахтаахыт, баччаны гыныахтаахыт, оччо көрүчэй барар, бачча көрүчэй барар. Денисовка дьыыппыт, иһин аны кэлээччи. Ирдиир аҕай, ону буолаатта мин толоруум ба. Аны дьиэбэр буолаа мен кыра проблемалардаахпын, кыра оҕолордоохпун, иҥин. Ол да буоллар дьэ аҕабар быраабар аҕабын нэдиэлэни нэдиэлэннэн оннук хонугунан ыйы-ыйынан ойуурга хатабын миэлэрин Ону буоллаҕына туох баар условиям барытын Федосеевич тарыйар этэ. Оннуттан биирдэ даҕаны мөҕүллүбэтэҕим. Арай мөҕүллэр этим били уолаттарбын көмүскээхтэхтэрин уолаттарбын көмүскүүбүн бо. Кини хэмэлиир, аны буолаа мен били үлэтэ сылдьар киһи хэмэлиирин хайдаар хороҕор билээбэппин. Аны буоллааны уолаттар таххыбыттарын кэннэ наар миэхэ этээччи Варвара Ивановна эн ити сыыһа гынаҕын. Уолаттары бэйэлэрэ истэн олордохтуна хаһан да көмүскээбэт буол. Итаатыйаны үчүгэй оҥорбоккун диир. Онтон ылата кырдьык кинини истэммин бэйэбит саҥарсабыт буоллаҕа дии. Оттон Федосеевич киирэн олордохпутуна хаһан даҕаны мин утары эппэт этим. Бу оҕолор это уолаттар. Ыал аҕалара им буо дьиҥэ. Олор көмүскээн баҕардонор этим. Онотон миигин элбэххэ үөрэппитэ. Онтон биир үтүө күн түөрт сыл үлэлээтим кэннэ ыҥыран ылан баран, дьэ бу Үөһээ Бүлүүгэ агрошкола диэн тэриллэр, бастакы уочарат Намҥа. Онно эн хассыҥҥыттан, ну, 31 августа этэ, хассын 1 сентябрьтан оскуолаҕа үлэлии бараҕын диэн. Мин ытааһыннаах буоллум. Тоҕо ытаатыҥ диэн, мен били уотубуттан аны тэйиэхпин баҕарбаппын, тойох наһаа үчүгэй үлэлии дьабыт, наһаа коллективтаахпыт, бэйэ-бэйэбитин үрдээҕин өйөһөбүт, үлэбит тахсыылаах. Онуттан барбаппын диэбитин Федосеевич миигин эттэ, өччөҕө олох большой урайан хал. Ханна урайан амаан кэрдэх хамнаһы дьиэхпин это били кини миигин урайан диэн эппэт били мин толкуйдаатын диир. Са толкуйдаан бараммын нөҥүө күнтэн оскуолаҕа бардым, онно оскуолаҕа сүүрбэһэттэ үлэлээтим. Ону туох баар ханна үлэлээбиппэр барытыгар сирдьитим, сүбэһитим, ыйан кэрдэн биэрбит киһи Федосеевич диибин. Ону үрдээҕин махтанабын. Өссө биир улахан махтанар боппуруостаахпын. Мин түөрт оҕону ииппитим. Ол оҕолорум дьиэлэнэллэригэр биирдэ Федосеевич ыҥыран ылла миигин. Өтө дириэктэр ыҥырбыт, эмиэ тугуммут бааны диэн токкуйдуу үһүрээхтик буллаан диэ. Дьиэм да чугас этэ аһатар. Киирэн кэллим, киирэн кэлбиппэр олор диэтэ. Олордоҥун токуй, ол утуха токуйдугун туох сыыһан оҥорбут баҕайыны, туу үлэлээбэтэх баҕайыны иин токуйдугун сөп. Ону ол эттэ, Дьэ, мин эйиэхэ тиэтэ тиэ кэлэн тиэрдилэ хаска уонна уон этэ. Дьэ, мин эйиэхэ этэрдээхпин диир. Предложение киллэрэбин, эн туох диигин диир. Эн дьиэ оҕолооххун хаҥа дьиэ туттаһатыйдьаҕын, ол дьиэ туттаһатыйдьаргар дьиэҥ харайыгар хас маннык туох барарый диир. Шифер. Шифер ону буоллааны, ону билиэххиһин дуо, мин суох буоллааны. Ол билбэппин диир. Ону кинилэр буола ото бараха совхоз будуруккуттан мирнэйдэргэ тиһиэптээх этэ. Маннык тиэргэҥҥэ то шифер бааттары ону то мин совхоз кэннэ диэн наби баппун ба. Ону чэбилиин бараҥҥын аахан кэл диир. Дьэ мин адьаххайдаҕан баран суоттаатым, күүлэҕэ ньим бартын аахан диир. Ана суоттаатым 64 устуука эбит. Тугун 64-дэй? Сүүс сүүһү күн бүгүн бараҥҥы тиэйэн бар диир. Аха. Оттон өссө олор диир. Олоруум баҕан этэр. Ити нуучча туох этэй? Строитель. Киикэлэ атын кэсбит. Аха, бу молок. Ол киһи бу үлэлээн урайан баран эн ити дьиэни ыл диир. Эс оттон дьиэ тутта сылдьабын диир. Оо эн элбэх оҕолооххун. Мин эйиэхэ бирикээскин таһаарабын ыл диир. Онуттан прямо долгуйаммын ытыы-ыстыы уонна дьиэбэ сүүрэбин. Баһыыба да здравствуй да уо дьиэбэ сүүрэбин уонна папа өтөр. Папа диэт хаһытаабына кир ону папа туох буоллуҥ диир. Оттон Федосеевич миэхэ ону биэрдэ, ну да өссө эбитин дьиэ биэрдэ диибит сөп. Ону ол күн биһиэхэ дьахайда үчүгэй күн буоллаҕа дии. Ол дьиэм билин аны ветхай дьиэ киирсэр таас дьиэ буолан иһэр. Онуттан Федосеевичка улам махтанабын. Кини ол Ол ветхай программатыгар мин произвол Онон буоллаҕына улаханнык махтанабын, оннуттан бу кини кинигэлэрин куруук ааҕабын, интириэһиргиибин, бииргэ үлэлээн киһим да буолан быыта, уонна кыайын уурайан да быытынан барытын ааҕабын. Онно Федосеевичка улахан махталбын этэн туран, доруобуйаны өссө төгүл этиини баҕарабын. Мин Дмитрий Федосеевичтин Барахов хос кыынтыр аппаратыгар үлэлииригэр онно билбитим. Кини онно кормопроизводство директорынан үлэлээн сылдьыбыта, туох да үрдээх үлэ барара барара Улахан ити инники дьоннор эппиттэрин курдук үүнүү бөҕө туох мелиорация да үлэтигэр уонна туох бу ылсаны Дмитрий Федоровичка мен бэйэм ахтыыбын оҥорбутум. Оннуттан тугу эрэ баҕар долгуйабын умнаа биэм диэмин манна үчүгэйдик уруммутум. Онтукпун барытын ити кэпсээн биэрбэппин, ыксата тураллар, но кылгастык эттэххэ, наһаа Дмитрий Федорович мин онно наһаа сытыы киирбит тахсыбыт, саҥата улахана чахчы салайааччы диэх курдук этэ. Кабинета куруутун толору буолааччы. Мин утары животноводство отделыгар үлэлиир этим. Онно аҥаардас специалистар уонна аппаратор үлэһиттэрэ эрэ буолбакка боростуой механизатордар, рабочайдар сылдьааччылар. Соболоҕуннааҕы кэпсээ. Уонна оттон иккис көрсүһүм диэн 1999 сыллаахха Кэнтиккэ тиийэн үлэлиир онно бу Нэлэкэ Хэмэнни, уһаҕан норуот аатынан Нэлэкэ Хэмэнни кэлэн Хэмэн Костюкуновичтыын кэлэннэр Дмитрий Федорович миигин үлэҕэ ыҥырбыттара балаҕаннаах отделениета кэлэн зоотехникта диэн. Ол ылыныыны ылынаммын мин тугунан онно химия туруорсубутум. Дмитрий Федосеевичка миигин чахчы зоотехник быһыытынан үлэлэтэр буоллаххына, уонна туспа дьиэ биэрэр буоллаххына барабын диэбитим. Поэтому ол иннинэ зоотехник зоотехник курдук үлэлэппэт этилэр, бригадир курдук көрөөччү. Бригадир буолуохсуга. Ол иһин мин Федосеевичка диэн туруорсубут Федосеевич эр киһи курдук тылыгар турбута, оннук же барытын хааччыйбыта дьиэннэн уонна үлэбин эмиэ ол зоотехник быһыытынан чахчы үлэлээбитим уонна зоотехник үлэтин баҕалаабытым. Просто үрдээн диэн сүдүллээппит уонна ол бириэмэҕэ балаҕаннаха тыынча күһүс төбө турбута үс сүүстэн тахса ыанньык баарыта туох барыта звеноларынан үлэлэтэр этэ кини дьону барыта биригээдэ этэ туох ба ыһыы буоллун от үлэтэ буоллун туох барыта биригээдэ этэ уһаҕына инньэ гынан туох да ынырык барыта ити балаҕаннаах туоҕа бааһыната барыта рапс сибэкки өбүөс бөҕөтө киһи миэнэ кэпсиир курдук билигин өр сыллаах от ытар иһирдэххинэ бу бээтин үрдүгүн хаха ото ол хаанската баары Биирдэ биһигини ыҥыран ылан Дмитрий Федосеевич ол агроном кыыһы кытары бииргэ олорор буоллахпыт дии. Киирэн давай хацка түһүөххэ диэн ыҥыран туохтаабыт чопа харбакка эрэ буолуо. Тоҕо этэр буолла. Билигин ханаатахха наһаа махтанабын мин Дмитрий Федосеевич. Онтукпут баар. Агроном кыыһы кытары ол эбиэскэ, арааска түһэн турарбыт баар. Онон чахчы туохха материалга киирбитэ. Уонна оттон бу туохха балааннаахха эмиэ тутуу баатын ыыттарбыта. Онно икки улахан ыанньык хотоно, үс сайылыкка олорор дьиэ, икки силоса траншея, просто ынырык улахан үлэлэр баран биир ынахтан 2000 кирбиини чахчы ол балаҕан отделениета ылар Исида Барахов хоско бастыҥ үлэлээх отделение буолбута. Вот. Инньэ мин Федосеевичка итинэн туһанан улаханнык махтанабын миигинэн үлэһит ол чахчы бұл зоотехник билиҥҥээҥҥэ тула ол либер үлэлиитим тыа хаһаайыстыбатын специалиһэ. Хэп уоннаттан мин Дмитрий Федосеевичка улахан буруйдаахпын. Бу икки сыллааҕыта манна биһиги кинилиин туохха барахапка балааннаах үлэлээбит туһунан хаһыат материалларын хомуйбуппут. Миэхэ хомуттарбыта олох туохтаан биһи манна кинигэни таарыйбыт диэн. Ону хомуйбутум уонна ахтыгын уруйаат диэбит, ону уруйбатаҕым, ону мин улаханнык эйиэхэ буруйдаахпын, онтукпун оҥордум, ахтыыбын эйиэхэ уонна эһигини туттарабын. Уонна бу тыа хаһаайыстыбатын управлениетын махтал суругун эмиэ эйиэхэ туттарабын көҥүллэ. Уонна бу Саха Республикатын норуотун суруйааччыта аатынан ылбыккынан улахан эҕэрдэлиибит. Саталлар Оннотон электроннан биэриэм почтаҕа Иван Егорович Чичахов Томруков түмэлин алаячыта Дмитрий Федосеевич Аллара таһа дьылаһал. Дмитрий биһиккиттэн үлэһит буолуохпутуттан кини Намга кэлиэҕиттэн күн-күнүгэр да алтыһа эдэр дьоммут Өлүссөөрө да гынарбыт баар буолааччы таптаһан сыллаһарбыт да баар буолааччы уонна били нууччалар этэллэригэр дылы ууну-уоту барытын тэҥҥэ ортотунан ааспыппыт үгүс элбэх үлүлээх күннээх-дьыллаах этибит быыһыгар эмиэ үрдээх хомолтолоох олус бэйэ-бэйэбитин эмиэ олус диэн өйөһөр күннэрдээх этибит. Онон дьоттон ити юбилейга хорук диэн хоругун хассыҥҥы туохха булаттар бу маны аатын ааттаабаккар ааҕан биэрэн бараммыт ким таайарый маны бу кимиэхэ анаммыт суругуй диэтэҕин уонна кинигэтин бэлэхтиэхпит диэхтэрэ диэбиттин этин мөҕүтэлээн тохтотолообутум. Олус наһаа улахан популярнай былыргы дьыалалар аарбыт көрөн кэлэллэрэ хайдах эрэ. Оннуттан Дмитрий барахсан олох бэйэтэ бу төһө да кэлин улахан үлэлэри үлэлээбитин иһин тыа киһитэ Баҕар ол мин кинини билэрим бэрт буолан, алтыспыппыт уһуна бэрт буолан, оннукпуттан буолуо, оттон сорох дьоннор толлоллор, халлаллар, оттон Бырыгыста бэрсээтин солбуйааччытыттан, тыа хаһаайыстыбатын министриттэн Конечно, аллар-толлор буоллахтара дии. Ото биһи ол туома куруук бииргэ сылдьыбыт дьоннор быһыытынан кыттабыллаахтык, убаастабыллаахтык куруук оонньуу көрө бэйэ-бэйэбитигэр сыһыаннаспыт дьон буолан арыый сыһыаммыт атын. Онно то биир хайабытыгар да үчүгэй түгэн баар, мин ону чорботон бэлиэтиэм этэ, дьон араас ээ. Ороон миэхэ бу Дмитрийи оннук маннык диэн кэпсээри гыннахпын, хороҕор миигин Дмитрийгэ кэпсээри гыннахтара дьэ биһи хара хааннаахпытын онон да киирсэн өлөрдөм. Бэйэ-бэйэбитин көмүскэһэн. Дьэ Дмитрий оттон хана кылаабынайа туолла. Билигин Улахан аатырбыт киһи аадьы дуһуруйа диэххин сөп буолуо. Албан аатыҥ ухханыгар долгунуура оҕустаран сымнаҕас соҕустук көрдөөн, ыннаҕас соҕустук суруйан, ол иһин бу аҕа кынныҥ Тобуруокап музейа эйиэхэ түүҥҥү лаампа бэлэхтиир. Суоппуйан турдаххына, мантыгаҕын холбоотоххуна баҕар эмиэ наһаа үчүгэй тугу эрэ айан таһаарыаҥ диэн. Доруобай буол, дьоллоох буол. Уонна татаарыччы эдьиийим барахсаны Светлана Петровна, Саргылана Петровна эмиэ бу улахан бырааһынньыгынан эҕэрдэлиибит. Миитэрэй бу улахан наҕараадатын наһаа да улахан аҥаара буолбатар, аҥаарын кэриҥэтэ ити мин эдьиийим үтүөтэ Сардана Петровна Егорова кэлэн олорор улуус культуратын департаменын салайааччытын солбуйааччыта уонна биһиги директорбыт Сардана Петровна Прокопьева. Икки Сарданалар. Икки Петровналар, икки Сарданалар. Дмитрий Федосеевич бу маннык норуот суруйааччытын аатын ылбыккынан итиитин эҕэрдэлиибит. Уонна мин бу биир кыттараны ахтанааһын мин бэйэм буоллаана республикатааҕы норуот айымньытын дьиэтин үлэһитэбин. Манна бу кылгас бириэмэҕэ холбукка кэлэ сылдьабын. Оруобуна бу дэриэбинэн биир кини барахсан диэн кинигэ тахсарыгар Ил Түмэҥҥэ мунньахха кэлбиппэр арай тахса турар атыылаһан баран тиийэн баран кабинеппар уурбуппар арай биир киһи көрдө уонна хайа бу кинигэни оҥоһук киһи хантан ыллыҥ диэтилэр уонна Ил Түмэнтэн киһи бөҕөтө көрдүүр кимиэхэ да суох диэтилэр эп уонна хоҕутук илдьэ барааллылар эп уонна хоннук туома ол хотуннан боҕоруну сөбүн промышленный улуустар улассыбыттартан наһаа соһуйбутум бу ону буола туох диэн диэхпин баарым бу Дмитрий Федосеевич айымньылара бу именно тыа кулуубун сайдыытыгар уонна бу тыа кулууптарын самодеятельнай коллективтарыгар репертуар уох бириэмэтигэр оруобуна тахсан кэлэр. Бу кинигэ алдьархай элбэх киһини бу араас спектакльлэр дьон бөҕөтүн мунньан мин бу Саха театрыгар туруоруллуор дылы бу мин саныахпар Дмитрий Федосеевич Хакан культуратыгар уонна самодеятельнай коллективтарга сүдү кылааты киллэрдии диэн этэбин. Эбэтэр тураммын бу культура департаменын, норуот айымньытын дьиэтин уонна Үөһээ Бүлүү культуратын үлэһиттэрин ааттарыттан бу улахан ааттарын дибитинэн эҕэрдэлиибит. Эп ону маны хурук туттарабын. Уонна Эдьиийдии балыстыы Анастасия уонна Людмила Борисова уонна Егорова Людмила оҥоһуктарын бу эһи дьиэ кэргэҥҥэ бэлэх уунар. Людмила Петровнаҕа уонна Саргылаана Петровнаҕа букет туттарарбын көҥүллээ. Хаатыҥка. Хаамай доҕотторум библиотекада. Рометте Федосеевич Федосеевич бу үрдүкээр иҥэрдибитинэн Саха Республикатын народнай суруйааччыта буолбуккунан итиитии истиҥҥэ ардылыыбыт. Биһиги онтон хаамай киджигу бастыыр, ытыктыыр доҕорбут, сүбэһиппит уонна онтон күүтэр ыалдьыппыт Дмитрий Федосеевич. Дмитрий Федосеевичтан биһиги буолуон үс сыллаахтан Тобуруоков көмүс күһүнүн ыытарбытыттан онтон билсэммит хаамай элбэҕэ 400 киһилээх Тобуруоков көмүс күһүнүн оҥорбуппут. Бастаан онтон аҕыйаҕа этилэр, онтон хаамай максимальный 400 буолбута. Аха, онтон бу Дмитрий Федосеевич кинигэлэрэ барыта биһиэхэ бааллар. Ааҕааччыларбыт ааҕаллар. Билигин полкааһын буоллахтарына ааҕааччылар сылдьаллар. А так буоллаҕына орох кинигэлэри илдьэ илдьиттэрэ. Ааҕааччыларбыт ааҕан ааҕан. Аха. Онтон биһиги бу кырдьык Дмитрий Федосеевичи кытта алтыспыппыт сүбэһиппитин эҕэрдэлээн тураммыт бу бэйэбит бу библиотека кинигэлэрин бэлэх уунабыт. Бу маннантан Ольга Дмитриевнаҕа тахсыбыт бу хаамай киһи ахтыыбыт бир киһибитигэр кинигэ таһаарбыппыт. Ону бэлэх уунабыт. Уонна хаамай бу хас сыл хаамай бу касательбыт Хас сыл оҥоһулунна? Ыраатта хомуллан хомуллан бу дьэ хаҥа күн сирин көрбүтэ. Ону бэлэхтиибит уонна бу манна сэр кинигэлэрдээх. Уонна Махтал. Мин бу үлэлээн киһи буолбут сирим эппитим биһан алта киилэлээх киһи буолбут 46 размердаах көстүүмэ кэтэр этим. Ону мага барытынан өлбүм өлбүтэ. Ол ону Лана кэргэним 46 размердааҕы кэтэр буолан тиийбиппэр дьэ эбэ баар эбитэ буоллар улаханна хайханыахтаах этим. Киниттэн үчүгэй ити Уйбаан Эзерин курдук киһини үчүгэйдик тот истээх киһини үчүгэй олохтоох киһинэн ааҕар этэ. Онон чэ бу туох тутахана аһаабыт киһини кини киһи быһыытынан улаханнык хайханыахтаах хаалбыттар. Ийэм даҕаны, мээхтин даҕаны бүтүнэн сыбастар. Онон бу үлэлээбит сирбиттэн ол холобур Барахов холкуос солбуйааччы дириэктэрэ олороммун Балаҕаннаахха Уаров Ньукулай кэнниттэн бу 980 киилэни ыабыт отделениеҕа тиийбитим онно таппыы диэки 76 ынаҕы көрөбүтүм. Оһо 9 маайа тиийбитим уже буолбут ынахтар. Она онон ити Нина Прокопьева, Васильевна Прокопьева олорор хас ынаҕы барытын ый аайы туох контрольнай удуой ыытар этэ. Уонна онон кини туох баар ынах хайдаҕын барытын билэр этэ. Дьиҥинэн оннооҕор ыалга билигин ынахтары көрдүм. Мин биир нэһилиэккэ сылдьаммын ынахтары көрдүм. Мин ханна баҕарар хотоҥҥо киирдэхпинэ кутурук өттүнэ сылдьааччыбын, билигин ити телевизорга көрдөххө бары төбөтүнэ сылдьаллар. Били муоһун көрөллөр быһыылаах. Аны хаҥа куһаан муостаах боруода иһиммин таах. Аны туох да үчүгэйи көрбөккүн. Ата кэннигэр баар төрүүр орган уонна хаабай главный үүтэ. Аны дьэ, Леонида өлөр. Борокуоппайы хаасканы кытта икки ыйдаах ынаҕын өлөрөөрү сэрии оҕону көрбүппүт. Куһааннык үлэлээбит отделениеҕа аан маннай куһаан индекстээх отделениеҕа үүттээх ынаҕа икки ыйдаах буолааччы. Кыайан ылбаттар. Буорту Аны дьэ бараларын өлөрөн хантан бile Бүлүүттэн, Өкүндөттөн бile барыта сыыһа тастаһаммын аҕалан ыалларбытыгар түҥэтэ сатыыбын билиэ саныыллара юоккалар. Оны буоллаана Быласыт Николаевска төгүн ити үүт туттарыахпыт диэн дуогабардаһан биэриэххэ биирдэ нахтара суох диэн. Ону Хэмэ Костогунович сиэтиилээх, арыт бу Нина, арыт күмөмө үүрээччилээх, мин тойон кэпсэтиилээх барамы аны босхо ынах биэрээт. Ону буусаллар эрэ элбэх ылбыттар да. Ол бары кылаастаах киһилэр. Ону билигин да комиссия Дмитрий Федосеевич босхо биэрэ сатаатаҕына ылбакка. Онон дьэ туох диэн этиэхпин баҕарабын. Киһи буолбут бу манна мин халайааччы быһыытынан бэйэбин билиммитим, иккиһинэн буоллаҕына буолаҕыннахха үлэлээбиппит туһунан саха биллиилээх журналиһа Прокопий Хараханов Балаҕаннаах хаһаайына диэн үрдэ улахан кыып хаһыыта тобус толору биир сири тобус толору туох совет аһарбыта. Ол баран быыбарга Амма баһылык быыбарыгар биир хаамай кылаабына ол оҕонньор акытаатырым этэ. Ол бу тугу барытын билэр киһи диэн билии кыргыттар эппиттэрэ курдук дьону кэпсээбитин бүтэн тирэҕим буолар онон даах үчүгэйдик саныыбын. Киһи оттон бу Намҥа дьолбутун булбут, үлэлээбит, олорбут сирбит буолар. Үөһээ Бүлүүлэр өрүү туохтан хайхаан манна паранкомбинакка маннык кыра киһи үлэлиир этэ ол буолааны мунньах аайы критикэлиир. Ону буолааны мин да хайдах эрэ кини тохтотуохпун санаатым уонна оччолорго сүүрбэт биэһин депутаттаах Элбэх баар. Аа, биэһин депутат. Это вот Мен перерыв буолла даҕаны кини таһа кэлэбин. Она олох көнөн тураммын дьэ кэпсэтэбин. Киһим били көрһө таамаран тэйэр. Оны курук хат перерыв буолла даҕаны хаамы сессияны гуя батыһа дьоноттон критикалаабыппын. Ол онно олох көнө туттар дии. Оны кыпса да кыпса бол. Киһим көрө, оны били Арааһын ньуо киһини халайга барыта. Ялка. Туох даҕаны ол ол кини тэрилтэтэ биир холкуоспутугар туох сыһыаннаах Анан дьэ туох бу олох диэн кэрэ ону кэрэтин көрүөххэ Мин суруйууларым барыта онно анал. Айаллааһарабы үөһэ бүлүүлэр бөххө бырахпыт киһилэрин ииппиттэрэ диэн итигэ биир тылы улахан сылаата. Ол ол дьон Ол гынан баран иитиллибитэ, кини тапталынан иитиллибитэ, киниэхэ хайдаҕын өлбүтүн 125 киилэҕэ хака киһитэ баран Ити киһи ити көрүҥэр улахан өйдүҥ Саамай үчүгэйдик хахалыһаарар киһи. Оҕус үчүгэйдик хахалыһаарар. Олох наһаа ыраастык. Бакалевик Киренскэй ханна турар, ити турар. Наһаа үчүгэйдик хахалыы кэпсэтэр киһи ол бары хака киһитин. Хоть-хоток Аан дойдуга институтун парадна подъеһын ааныгар Креста көмүллэһэтэх киһи саха киһи. Онон эмиэ өйдүөххэ наада. Барыта ол нуучча курдук киһи буолан буолан баран сахалар алфавиттарын, суруктарын, бичиктэрин баһыттан атаҕа дуоҕус. Новгородов арабскай суруга киллэрэн этии хараламмат даҕаны бүппэт да суругу киллэрэн оҥороору гыммытын ону критикалаатахтарына мин барыта хайыта тыытыам диэн бараттахха бараары эдэр уол бар ону барытын дьиэтигэр олордо барытын оҥотторбут киһитэ ону ити айахыдаах үтүө дьоннор тустарынан ол суруйбутун оттон Иштерову маали кэпсээбитин оннуттан бу биһиги дьонтон барыта Ол хоһоонун булан этии ол туһалаах диэн өйдөбүл тыыһа ол олоххо олоҕу тутулу биир киһи хаһан да уларыппат. Бу буолан иһэр олоҕу хайыннардахпытына эрэ үчүгэйдик олоруохпут. Бүгүн ким эрэ байыа, сарсын ким эрэ дадайыа. Ол гынан баран ол балаансатын өрүү тутуһан үчүгэйдик тутан кэлэн истэхпитинэ. Үөрэҕэ суох, үөрэҕэ суох хаханы. Холобур, Намнар 1923 сыллааҕы хайдах балаһыанньаны аттарын дүрөрө улахан толон түһэн, туох да үүнүүтэ суох буолбуттарыгар республика хамыыһыйата кэлэн чиччийбитэ баар дии. Хэттэ киһи ааҕар, үөрэхтээх, холобур үчүгэйдик ааҕар, уонна 11 киһи үөрэнэр. Ити балаҕаннаахха уонна Намҥа хараа кэбиһин. Сүрбүт тыллаах. Бу сүүсчэкэ сыллааҕыта. Оннук этэ. Оттон аҕыйах сыл иһигэр ааҕар уруйар дойдуларын көмүскүү аттына дьоннор буолбуттара. Уонна ол өлбүттэрин оттон өлбүт дьоннордо туох кэлэхтик буолан баран көмүскээтэхтэр. Анан ити Родимцев генерал суруйан турар. Москваны уонна Сталинграды биһиги хибирээктэр быыһабыт. Онон мин дьэ Владимир Хабиновичка бу манна баргытыгар дьоннор баргытыгар турар Сталинградка көмүллэ сылдьан дьоннорго итиннэ дэриэбинэҕэ улахан кылабыыһа баар. Ол кылабыыһаҕа татаардар манна ити киһи плитатын курдук маннык ити киһиэхэ уҥа туруоруллубут оннук көҥүллүүллэри оннук туруорбут. Воинам Татарстана, защитникам Сталинграда от благодарных потомков. Дьэ хайа үһү оннугу туруохтарыахпыт баар. Ону холобур ол ол биир дэриэбинэттэн алта киһи биир уох кыһыгар буоллаҕына эбит. Ол кинилэри манна ким араартаабыт үһү? Күргүөмүнэн тиийдэхтэрэ дэһэт. Ол куораты киһи көмүскээбиппитин Родимцев генерал олох Холобур, аатырбыт ити ол Родимцев дивизиятыттан 103 киһи тыыннаах хаалбыт. Бары түөрт биэс Сибирскэй дивизия тиийбититтэн саамай улаханнык 113 киһи түөрт тугуттан дивизия тыыннаах хаалбыт. Уонна бары ити Мамаев кургаҥҥа сыталлар. Ити тулатыгар. Анан мен де бу киһи гордись гыныахтаах. Ол биһиги сылдьар сирбитигэр били хаһан сылдьаллар диэбитин Дмитрий Николаевич ону хаамай элбэхтик хаһан дьонно татаатар уонна дьоннорун ааттарыттар. Онон буоллаҕына дьэ туох бэйэ төһөрүммэт киэн туттуу, бэйэҕэ кыах баарын көрдөрүү. Аҕата быйыл эһиги көрдөрдүүтэ баар. Перестройка хааланыырыгар баһылыгы хаамай критикалиир оройуон үһа бүлүтэ. Хобу-хобулары далары иккилии баһылыктан эҥиһи дьуксун. Быйыл тоҕо тыа бүрүһэннах кимиэхэ да суох. Онон мин дьэ эһиэхэ баҕарабын Бу эһим ийэн уол Амма диэн көтөрөөнүн отто күндү күтүөппүт диэбиккитигэр наһаа үөрдүм. Биирдэ Хоргуевы кытта баран отчуоттаабыт кинилэр совет мин администрациятыттан Сургуулукка. Аны Хоргуев балтын аҕата Хоргуев убайа кырдьаҕас оҕонньор эппитэ Дорооболоспута туран, уонна дьахтар тугун батыһан кэлбит киһини кытта мин курдук саастаах киһи кэннин хайыһан олорор кэпсэтэ киһитэ буолуохтаах этим да, биһиги уола суох дьоммут тын олус үчүгэйдик көрөн олороргун, көрөн-истэн тутуһан олороргун туохтааммын ытыктаамын ийин кыттылар оҕолоһун диэбит. Онон үөһэ бүлүүлэр үрдээх ыарахан биһиэхэ моҕоннук өйдөбүл суох ата кэлэннэ бараллар. Анан ол дьахтар аты барытын эттэхпинэ ити уста тураллар онно. Туох түө бу маннык мунньустан үтүө санааҕа түргүт иһин уонна бу Владимир өрүс бу народнай суруйааччы буоларыгар Аммалар уонна Үөһээ Бүлүүлэр икки суруйааччы сойууһа ассоциация түһэрэн туох буолбута отон элбэх түөх хамыыһыйаны ааспыт үһүбүн Ол түөх хамыыһыйаны ааспатах киһи да. Онон дьэ бу буолбуппутугар барыгытыгар сүгүрүйэбин. Уонна оттон инники өттүтүгэр элбэҕи үлэлиэм диэн эппэппин, паспорт дааннайым өттөөн иһэр. Показателя улаатан иһиитэ киниэхэ мөттүүр эбит диэн Фаина Раневская этиитэ. Хайдаххыный доруобуйаҥ диэбиттэр согласно паспортные данным диэн эппиэттиир үһү. Но ити ити Бараховка оҥорон испит темабын ити тупсуу ол аата амбициялар темаларын материал боҕону хомуйдум. Бу манна бу кинигэ бу баар остуоруйа. Итинҥэ Дьүкээбил уонна Кустук биирдэрэ хайытахха Кустук Дьүкээбил кыһын тахха хайдах көннө көрсүһүннэрэри уоллаах кыыһы көрсүһүннэри икки ыалы быһа толкуйдаан олорор биирдэ Земля Санникова баар этэ. Ону Мустаах Байкал ортотугар оазис турар да. Ол оннук оҕоромукка көрсүһүннэртээбиппиттэн нары үөрбүтүм. Оттон Сардаана Һэбэккэбит диэн бу маны мааҕы көрбүтэ. Дөгүөрэптэр мюзиклларын мюзикл мюзикл оҥорбуттарын сүүрбэһэт ноябрь сүүрбэһэттэтигэр көрдөрөллөр үһү. Урут сүүрбэтэ көрдөрбүттэрэ. Ону маннык табаарыстар кэлэрин үстэ да хаста да уһуйдубутум уонна эппиттэрэ ханаабытым. Ити дьоннор баҕас олох үөрүнэн таххан бараллара буолуох күргүөмүнэн айдааран баран ол спектакль устатыгар балтараа чаастар биир да киһи Анарааҥҥа сөбүлээбэт буоллахтарына кимтэн да ыйыппат дьон. Атахтарын тыаһата улугурун. Онон дьэ бу туох биир туох ол дьоннор тиэллэн кэлиилэрэ үрдээх уустук. Онно буоллаҕына оту оонньуур пиэрибэй кылаас киһитэ ким оонньуур ким хаҥара турарын били от буолан һыгыахтаах буолар. Аны туран көрөн иһэр, оттук олорон курукка сара. Дьонон күндү доҕоттор, барыгытыгар махтанабын. Дьоллоох-оргулаах буолун уонна искусствоны, суруйааччылары өрө тутаргытын мин оттон эт хаанынан билэр киһибин. Уонна ол ону өйдүүр буолаҥҥыт өрө тутаҕыт диэн өйдүүр.